ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takdang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Enero 25 tuig 2024. Sa gihapon, inimulagan nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalakuan kag mga nagapaw na nga mga balita. Hibalo naton ang pinakauling nga sitwasyon sa mga mayor kadalanon diri sa syudad sa Iloilo kay nagamat-amat nga ginpang serado agud preparahan man ang mga aktibidades nga konektado karon sa dinagyang festival. Mga operator sang jeep nagpasalamat sa extension sang consolidation. Pagpaidalom sa kooperatiba, wala na sila sang gana bangod sa anomalya. Governor Arthur Defensor Jr. ginaagdang publiko nga magbisita sa Gastronomic Food Festival and Bazaar sa Iloilo Provincial Government. Department of Public Works and Highways nagpanindugan nga nag-agi sa insakto nga proseso ang pagkuha sang kontraktor para sa rectification sang Ungka Flyover. Suspitsado sa kaso nga pagpanglugos sa isa ka minor de edad nga may problema sa paminsaron sa tuig 2023. Priso na sumong sa Cabanatuan Municipal Police Station. Strikto nga pagsulundan ni patuman sa Philippine Coast Guard kag simbang katolika sa fluvial parade. May mga limitasyon sa bahin kanon iya sang edad. Kag kung pila man lang kabilog ang numero nga sarang lang makater sa pagpanigayon man sa fluvial parade sa palabuton siniyang Enero 26 sa Biyernes ina nga adlaw. Sa aton sini nga mga kabombo amo sini karon ang mga nagapauna kag dalaguan nga mga balita pagatutukan naton sa pagpalayag diri man sa Bombo Hanay sa Udto. Ang mga schedule of activities subong iyang dinagyang festival, magaumpisa ang dinagyang food festival sa aton sini nga mga kabombo sa downtown area rason man nga ginpangsarado ang pila ka mga mayor sini nga dalanon. Ang pagasundan ini isang Iloilo River to Downtown Fluvial and Solemn Food Procession January 26 sa launa sa hapon. May araman kita pagkagabi kasi Sidmon alas 6 mo umpisa Ayala SM Mega World Area dinagyang illumination street dance competition and floats parade of lights. Sa Sabado, Pizza 27, las 8 sa aga, mayara sang sadsad sa Calle Real. Kag Sabado sang agaman sa aton sini mga kabombo, makita nato ng kalilain sini nga parada man sang festive or sponsors sa Mardi Gras. Kag downtown area, 1:30 sa hapon magasugod ang kasadyahan sa Kabanwahanan. Enero 28, Domingong adlaw alas 6, mayara sang panigayunon sini nga con-celebrated High Mass ang pagpanugod sa aton sini nga dinagyang festival Ati-Ati Tribes Competition. Pagkalas 8 masugod naman ang dinagyang Ati Tribes Competition. No, dira iya sa may Iloilo Freedom Grandstand, judging area number 1, number 2, and number 3, and of course sa number 4, judging area number 4. Ang awarding ceremony mag-umpisa las 7 sa gabi. Muning schedule of activities in connection sa pagsaulog naton sang dinagyang Festival 2024. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sang mga ginpang headlines naton tutukan ta sa paray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Webes, Enero 25, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Marcos pinangunahan ng National Remembrance of the Heroic Sacrifice ng SAF-44. Ang sakripisyo at kabayanihan ng Gallant 44, di kaya ng tumbasan ayon sa Pangulo. Ang Bureau of Internal Revenue at ang Bureau of Customs pinagdodoble kayod para maabot ang 4.3 trillion pesos na tax collection. Ang Commission on Human Rights sabay pinuri ang inisyatiba ng Department of Education laban sa bullying. 161 million pesos na cash assistance na katakdang pamahagi sa mga 32,000 rice farmers sa Negros Oriental. Ito naman hong bata na binugbog at tinambalos ng lasing nitong ama, may binawian na ng buhay. Sa ating international news abangan, dahil higit na 70 katao patay sa pag-collapse ng minahan sa West Africa. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagunita sa National Remembrance of the Heroic Sacrifice ng SAF-44. Sa nasabing aktibidad, muling sinariwa ng punong ehekutibo ang buong tapat na pagsisilbi at pagmamahal sa bayan ng Gallant SAF-44. Sa talumpati ni Pangulong Marcos Jr., sinabi nito na ang ginawa ng Gallant 44 ay isang utang na hindi kayang bayaran at ang pag-alala sa kanila ay isang obligasyong hindi kailanman dapat palalampasin. Kung may mahalagang aral niya na maaaring mapulot sa inainiwan ng SAF-44, ito ay ang unahin ang bansa bago ang sarili at huwag kailanman susuko. Dagdag pa ng punong ehekutibo na ang kabayanihang ginawa ng SAF-44 na miyembro yan ng Special Action Force ay labis na ipinagpapasalamat ng bayan. Kaya gagawin niya ng pamahalaan ang masigasig na pagtatrabaho upang tuparin ang kanilang mga pangarap para sa kanilang pamilya, sa kanilang mga kaanak at kanilang mga kasama at para na rin sa sambayanang Pilipino. Sinabi din ng Presidente na bagamat 9 na taon na matapos nga itong mapait na araw ay batid niyang nananatiling walang salitang ganap na makapagpapagaan sa sakit na nararamdaman ng mga pamilyang naiwan ng Gallant 44. Samantala, inatasan ni Finance Secretary Ralph Recto ang Bureau of Internal Revenue at ang Bureau of Customs na magtulungan bilang isang team sa higit pang pagpapalakas ng Tax and Customs Administration para maabot ang kabuang revenue collection na target ng gobyerno na 4.3 trillion pesos. Ito ay alinsunod sa mga utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang mapanatili ang paglago at yakin ang mga pondo para sa mga programang panlipunan at infrastruktura. Sinabi ni Recto na ang dalawang bureau ay magiging sentro sa game plan ng gobyerno para sa pagpapanatili ng matatag na pananalapi. Ayon naman sa Development Budget Coordination Committee Medium-Term Fiscal Program, ang kabuang revenue collection target para sa taong ito ay inaasahang aabot sa 4.3 trillion pesos, mga kabombo. Ang bulto ng mga kita sa buwis na magkakahalaga nga po yan sa 3.05 trillion pesos ay bubuo ng
Bureau of Internal Revenue, habang ang Bureau of Customs naman ay inaasahang makakakolekta ng halos 1 trilyong piso. Kinilala naman ng kalihim ang challenging effort ng pagkolekta ng mas maraming kita sa gitna yan ng patuloy ng mga hamon na nagbumula sa pandemya at dumaraming iba pang mga factors sa naturang programa. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, nakiisa si Senador Alan Peter Cayetano sa buong Senado sa pagpapahayag ng pagtutol nito sa kumakalat na People's Initiative na layong mangalap nga ng sapat na pirma ng publiko para amyendahan ng Kongreso ang 1987 Constitution. Sinabi ni Cayetano na mahalaga ang timing sa pag-amyenda ng konstitusyon at kailangang masusing suriin ang bawat desisyon na may kinalaman sa mga bagay na ito. Kapag nangyari aniya ang sinusulong na People's Initiative, kayang baguhin ng House of Representatives na may higit na 300 miyembro ang saligang batas dahil mas marami sila kaysa sa 24 na miyembro ng Senado. Binigyan din ng pahayag na magiging powerless ang Senado sa pagpigil ng mga radical proposals tulad ng pagpapahayag o pagpayag na may magmay-ari ng lupa ang mga dayuhan, pagsuspinde ng term limits ng mga elected officials at maging ang pagkansila ng eleksyon sa taong 2025 o sa taong 2028. Sa dagdag ng mga balita, pinuri ng Commission on Human Rights ang inisyatiba ng Department of Education na ituro ang mga senyales ng bullying sa mga magulang na tutulong sa pagtugon sa mga isyong may kinalaman sa mental health ng mga bata. Ayon sa Commission on Human Rights, ang bullying ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa mental health ng mga bata at estudyante at nanatiling issue ito sa loob at labas ng mga paaralan. Nauna nang iniulat at inilunsad ng Department of Education sa pangunayan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang School Mental Health Program. Ayon sa Vice Presidente, patuloy niyang bibigyan ng suporta ang mga pangailangan ng mga mag-aaral at binigyang diin na ang bigyang importansya ang kalusugan at mental health ng mga estudyante. Samantalang inihayag din ng Commission on Human Rights ang nawalang lugar ang bullying sa mga paaralan at dapat pagtibayin ang karapatan ng mga Pilipino sa mental health. Oras ganap ng 6 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, abay nakatakdang mamahagi ang Department of Agriculture ng 161 million cash assistance sa nasa 32,000 na mga magsasaka diyan sa may lalawigan ng Negros Oriental simula yan sa buwan ng Pebrero ngayong kasalukuyang taon. Ayon kay Alejandro Rafal, ang Department of Agriculture, Provincial Agriculture Technology Coordinating Office, na handa na ang naturang cash assistance sa mga probinsya para nga ibigay ito sa mga magsasaka sa pamamagitan niya ng mga lokal na pamahalaan. Ayon kay Rafal, ang nasabing halaga ay mula yan sa 2023 allocation na kung saan dumating lang noong katapusan ng Disyembre ng nakaraang taon. Inaantay na lang aniya ang final validation list ng mga benepisyaryo mula yan sa mga local government units dahil ang iba ay maaaring natanggal na sa lista, relocated na o wala na sa rice growing sector. Sa kasalukuyan, nasa 20,000 na rice farmers na ang natukoy at na-verified na ng mga lokal na pamahalaan. Matatandaan na noong nakaraang taon, nasa 32,000 rice farmers ang nakatanggap ng parehong cash assistance na mayroong 5,000 pesos bawat isa mula yan sa naturang ahensya. Samantala, sinabi naman ni Rafal na sa kasalukuyan na nilang pinoproseso nga itong pagkuha ng rice seeds na nagkakahalaga naman ng 40 million pesos para ipamahagi sa mga magsasaka ngayong taon. Nakatakda rin ang pamamahagi ng fertilizer at machinery simula sa Marso ng kasalukuyang taon o bago itong planting season. Inataya ng mga abot sa mahigit 6,000 na mga magsasaka na ang apektado ng nararanasang pagbaha at pagguho ng lupa doon sa bahagi ng Davao Region ayon yan sa Department of Agriculture sa Davao. Batay sa pinakahuling datos ng kagawaran, sa ngayon ay nasa 6,300 na mga magsasaka na ang naapektuhan ng naturang sama ng panahon mula sa mga lalawigan ng Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Oriental at gayon na rin sa Davao City. Lumalabas kasi sa naturang datos sa
ngayon ay nasa 8,000 hektarya na ng sakahan ng palay at mais at maging ng mga high-value crops ang nasira kung saan umaabot na sa mahigit 108 million pesos na halaga ang napinsala sa mga rice field pa lamang. Kaugnay nito ay nakapagtala rin ng ahensya ng malaking pinsala sa agrikultura kung saan tinatayang umabot na sa mahigit 145 million pesos na halaga ang katumbas na pinsala. Samantalang mga kabombat Star Nation, patuloy namang tinitiyak ng pamahalaan na magpapaabot ito ng tulong para sa mga apektadong magasaka sa lalong madaling panahon para sa kanilang kabuhayan. Sa pagkakataong ito, kumuha na tayo ng mga balita sa ating mga kasamahan. Sapagkat itong senador nagbabala na magkakatotoo ang pinangangambahang constitutional crisis dahil yan sa patuloy na bangayan sa pagitan ng Kamara at ng Senado. Kaugnay pa rin yan dito sa isinusulong na charter change. Itong mga senador at kongresista pinakakalma ng isang senador upang mapag-usapan ng maayos ang issue sa naturang charter change. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Dahil sa patuloy na bangayan sa pagitan ng Kamara at Senado kaugnay sa charter change, magkakatotoo ang pinangangambahang constitutional crisis. Ito ang babala ni Senator J.V. Ejercito kung saan walang maipapasang anumang panukalang batas sa oras na hindi magkasundo ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Umaasa ang senador na kikilalanin ng dalawang leader ng Kongreso ang kasunduan sa harap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. To avert the constitutional crisis, we had an agreement that the Senate will draft the bill on constitutional amendments on economic provisions, and after we pass it, the House will adopt the said measure. So sa aking pagkakalam, ito po yung napagkasunduan, napag-usapan in the presence of the President. So syempre, naano rin kami, some senators are bothered why parang ano pa rin, yung the People's Initiative direction or scheme is still ongoing. Even though there was already an agreement between the leadership of both houses. Samantala, nanawagan naman si Senador Ramon Bong Revilla Jr. sa mga mambabatas na kumalma at pag-usapan ng mahinahon ng issue upang patuloy nilang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Kasabay nito, kinatigan ng senador ang pahayag ni Pangulong Marcos sa charter change na kailangang iakma sa panahon ang mga economic provisions ng ating saligang batas. Ngunit anya, hindi dapat ipako sa usapin ng voting as one ang mga senador at kongresista upang hindi maapektuhan ang kanilang trabaho. Umaasa naman si Senator Sani Angara na pansamantala lamang ang pagkakasantabi ng Resolution of Both Houses No. 6. Hindi naman anya natuloy ang pagbuo ng Subcommittee on Constitutional Amendments na dapat niyang pamumunuan dahil sa nagpapatuloy na pagkilos para sa People's Initiative. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, kapwa tinalakay ni na Supreme Court Chief Justice Alexander Hesmundo at United Nations Special Rapporteur Irene Khan ang mga usapin na may kaugnayan yan sa Anti-Terrorism Act at judicial reform sa Pilipinas. Ito ay sa kasagsagan nga ng ginawang pagbisita ni Khan sa tanggapan ng Korte Suprema kung saan binigyan siya ng Supreme Court ng kopya ng kanilang mga tuntunin hinggil sa tinatawag na Anti-Terrorism Act at iba pang mga kaugnay nitong batas. Ayon kay Chief Justice Hesmundo, layunin nito na tiyaking mahawakan ng maayos at epektibo ng hukom ang mga kaso kalinsabay ng pagprotekta sa rights of people vis-a-vis prosecution against anti-terrorism. Samantala bukod dito ay tinalakay din nila ito namang desisyon ng Supreme Court kung saan idineklara nitong labag sa konstitusyon ang dalawang bahagi ng ATA. Gayun din ang usapin hinggil sa strategic plan ng Korte para yan sa judicial innovations and reform, Sharia justice system at marami pang iba. Kaugnay nito ay sinabi rin ng kataas-taasang hukuman na binigyan diin ni Khan na ang karapatang pantao ay hindi maaaring umiral ng walang tuntunin ng batas.
Nasa Pilipinas nga itong si Khan upang suriin ang estado ng mga karapatan at sa kalayaan ng opinyon at pagpapahayag sa bansa na inaasahan na mga magtatagal hanggang sa darating na buwan ng Pebrero 2 ng kasalukuyang taon. Samantalang nilagdaan na kahapon ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA ang isang Memorandum of Understanding kasama ang Sumitomo Mitsui Banking Corporation at isang lokal na bangko ng ating bansa. Ito ay magsisilbing investment promotion partners ng ahensya upang aktibong hikayatin at dagdagan pa ang mga pamumuhunan lalo na mula sa mga kumpanyang Hapones. Ayon kay Tereso Panga, Director General ng naturang kagawaran, na ang pakikipagtulungan aniya ng naturang korporasyon ay maaaring makatulong sa ahensya na makakuha ng mas malawak na network ng mga international investment. Ito rin aniya ay posibleng makaakit ng mas maraming foreign direct investment at reinvestment sa mga economic zone. Sinabi pa ng opisyal na ang pakikipagtulungan sa isang lokal na bangko sa bansa ay maaaring ma-streamline ang mga proseso sa loob ng mga economic zone na ginagawa ito na mas mahusay at kaakit-akit para sa mga potensyal na mamumuhunan. Sinabi pa ni Panga na hanggang ngayon, ang Japan ay nanatiling nangungunang ecozone investor ng Philippine Economic Zone Authority at may 807 registered negosyo dito sa ating bansa na ang kabuoang puhunan ay nasa 797.84 billion pesos na nakabuo naman po yan ng $13.45 billion sa pag-export at gayon na rin po ang 336,442 na direktang trabaho noong Oktubre ng nakalipas na taon. Binanggit ni Nishimura sa kanyang mga pahayag ang malaking potensyal ng Pilipinas bilang isang major growth driver ng ekonomiya ng Asia sa mga darating na mga taon. Sinabi para naturang Japanese official na ang mga Japanese investor ay umabot sa 30% ng mga aproba na sa pamumuhunan po yan sa PEZA noong taong 2023 at ang Japan ay patuloy na pinakamalaking pamumuhunan sa mga special economic zone sa Pilipinas. Samantala, hinimok ni Senate Minority Leader Coco Pimentel III si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-step in at kausapin ang kanyang nakabatang pinsan na si Speaker Martin Romualdez na sinasabi niyang nasa likod ng People's Initiative para yan sa charter change. Kailangan aniyang utusan ni Marcos ang kanyang pinsan na itigil ang inilarawan niyang mali, hindi tama at immoral na People's Initiative. Binigyan din ng senador na ang kontrobersya ay nagdudulot na ngayon ng disruption sa legislative work. Naniniwala si Pimentel na ang panghihimasok ni Marcos ay makakapagpahinto ng legislative crisis. Ipinunto pa ng Minority Leader na si Romualdez ay hindi lamang kamag-anak kundi kaalyado sa politika na nahalal bilang speaker dahil nakuha niya ang pag-endorso kay Marcos sa simula pa lamang ng nakaraang taon. Samantala, inaasahan ng Manila Water ang pagkumpleto ng Mandaluyong West Sewer Network Package 1 nito ngayong taon. Ito ay bilang bahagi ng pagdadala ng dekalidad na serbisyo ng sewerage and sanitation sa mga customer nito sa East Zone ng Metro Manila. Sa kasalukuyan, ang Mandaluyong West Sewer Network Package 1 ay 64.49% na kumpleto na. Ang naturang project na ito sa Barangay Hulo, Mandaluyong City ay magiging bahagi ng isang napakalaking 51-kilometer sewer network na tinatawag na Mandaluyong West San Juan South to Quezon City South Sewer Project. Ang 4.2 billion pesos na halaga naman ng sewer network ay magkakaroon ng 16 million liter per day capacity sewer treatment plant na magsasama rin ng isang pangunahing pump station, 13 elevator station at 276 interceptor box at magiging ng isang 16 channel interceptor. Sa 2037, inaasahang magsisilbi ang sewer network sa 704,260 residents
residents ng Mandaluyong, San Juan at maging sa lungsod ng Quezon. Pinapataas ng Manila Water, Sewerage at Sanitation Services ito para maabot ang mas maraming customer bilang bahagi yan ng Service Improvement Plan nito. Ang Manila Water ay namumuhunan ng malaki sa mga infrastruktura sa wastewater upang mag-ambag ng mas mabuting kalusugan ng komunidad at itaguyod ang pagkapanatili ng kapaligiran at supply ng tubig. Oras 18 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ng Department of Information and Communication Technology ang plano nilang pagdoble sa bilang nitong mga kasalukuyang Wi-Fi sites sa bansa. Sa ilalim ng proyektong ito, mas dadami pa ang bilang ng mga individual na magkakaroon ng libreng access sa internet. Ito ang kinumpirma ni Department of Information Communication Technology Undersecretary David Almirol sa isang inilabas na statement. Target umano ng ehensya na maalalayan ang digitalization ng mga lokal na pamahalaan, pati na ang ELGU application ng mga syudad at munisipalidad sa bansa. Ang natulang application ay isang mobile application na kung saan nagsasama-sama ang mga serbisyo ng gobyerno. Kabilang narito ang business permit, licensing, community tax, local civil registry at marami pang ibang serbisyo sa iisang app. Naniniwala ang opisyal na malaki ang pangailangan sa connectivity upang epektibong maipatupad ang ELGU sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Batay sa datos ng ahensya, abot na sa 60% ng mga local government units sa buong Pilipinas ang digitalized na. Kung maalala noong taong 2018, nakakolekta ang mga lokal na pamahalaan ng 50 billion pesos na business tax, fees at charges dahil nga yan sa digitalization. Tumaas naman ito noong taong 2022 na umabot pa sa 208 billion pesos na kung saan ito ay 4 na beses na mas mataas. Kuha pa tayo ng mga dagdag pang mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan dahil si Vice President at Education Secretary Sara Duterte pinabulaanan raw ang haka-haka na magbibitaw siya sa pwesto bilang Vice Presidente at kalihim ng education sector. At kasunod nga po niyan ng mga anunsyo niya, natatakbo raw siya sa susunod na halalan. May mga dagdag na detalye dyan si Bomba Kelly Cordero. Pinabulaanan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga haka-haka na magbibitiw siya sa pwesto bilang Vice Presidente at kalihim ng kagawaran ng edukasyon. Ito ay matapos inihayag ni Duterte ang kanyang intensyon na tumakbo sa susunod na halalan. Kasabay ng pahayag na ang kanyang mga kapatid na sina Davao City Mayor Sebastian Duterte at Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ay hindi natatakbo sa pwesto sa taong 2025. Tiniyak ni Duterte na hindi siya magbibitiw bilang Vice Presidente at Education Secretary. Tag doon sa speech ko sa Barangay Galiera sa Davao City. I think ang confusion is piecemeal ang appreciation ng mga tao doon sa mga sinasabi ko. Ibig sabihin, tinatanggal nila ang isang linya para sabihin kung ano yung gusto nila na interpretation. Wala akong sinabing ganyan doon sa aking speech. Kaya sinasabi ko lagi pag may nung nagtatanong, sabi ko, klaro naman yung pagkalatag ko doon sa aking speech. Hindi naman nilinaw ng Vice Presidente kung kailan siya tatakbo sa 2025 senatorial at local elections o sa 2028 presidential elections. Samantala, sa ibang balita naman, mahigit doble ang budget para sa mental health at school-based feeding programs ng Department of Education ngayong taon, habang binigyang diin ni Duterte ang kahalagahan ng pagprotekta sa mga pangkalahatang kapakanan ng mga mag-aaral. Malugod na tinanggap ng Vice Presidente ang pagtaas ng budget para sa 2 programa at sinabi nitong makakatulong ito sa mental at nutritional health ng mga mag-aaral sa bansa. Ang budget para sa school-based mental health program o SBMHP ay tumaas ng 116% na 210 million pesos para sa taong ito mula sa 97.2 million pesos noong nakaraang taon. Sinabi ng Department of Education na ang karagdagang pondong ito ay gagamitin para kumuha ng mas maraming tauhan sa mga paaralan, magbigay ng program support funds para sa field offices at magbigay ng salary grade increase para sa mga rehistradong psychologist.
Sa kabilang banda, ang budget ng school-based feeding program ay nakapagtala ng 106% na pagtaas o 11.7 billion pesos para sa taong ito. Target ng DepEd na magbigay ng feeding days sa buong 220 school days para sa mga benepisyaryong mag-aaral. Sa kabila ng karagdagang pondo na ipinaglaban ng ahensya, inamin ni Duterte na hindi pa rin ito sapat para tugunan ang napakaraming problemang bumabagabag sa sistema ng edukasyon sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Aabot sa mahigit 70 katao ang nasawi sa pagguho ng isang minihan ng ginto sa bansang Mali sa Africa. Ayon kay Ono Omar Sidibé, opisyal ng gold miner sa lugar, nagsimula ang lahat sa isang malakas na ingay hanggang sa unti-unti nang gumalaw at gumuho ang minahan na mayroong 200 katao na nagmimina. Hindi pa malinaw ang naging sanhi ng pag-collapse ng minahan ayon yan sa Ministry of Mines ng bansang Mali. Napag-alaman din na nag-cooperate ang minahan nang hindi nagko-comply sa pamantayan ng ahensya. Dahil dito, nanawagan ngayon ang Ministry of Mines ng naturang bansa na respetuhin at sumunod sa mga panuntunan at pamantayan ng pagmimina. Ang bansang Mali ang ikatlo sa pinakamalaking gold producer ng kontinente ng Africa. Sa karagdagan pang mga balita, nakapagtala ng pagbabas sa mga kaso ng sakit na dengue sa bansa ang Department of Health sa unang bahagi ng buwan ng Enero ng kasalukuyang taon. Ito ay sa gitna ng nararanasang El Niño phenomenon, partikular na sa ilang bahagi ng Pilipinas. At batay sa pinakahuling datos na nilabas ng ahensya, lumalabas na bumaba sa 16% ang naitalang dengue cases sa buong bansa mula noong Disyembre 17 hanggang 31 ng nakaraang taon. Nakatumbas ng 7,274 na mga kaso na mas mababa kumpara sa una ng naitala noong Disyembre 3 hanggang 16 ng pinalitang taon na mayroong 8,629 na mga kaso ng nasabing sakit. Ang naturang datos ay mas mababa pa lalo nitong Enero 1 hanggang 13 ng kasalukuyang taon na mayroon na lamang 5,572 na mga kaso. Gayunpaman ay nilinaw pa rin ng Department of Health na ang naturang mga datos ay maaari pa rin mapalitan ng dahil na rin sa mga late consultation at ulat. Samantala, ang Caraga Region naman ang nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga kaso ng dengue sa bansa, na sinundan naman ng Soxargen Region. Sa iba pang mga balita, hinikayat ng Metropolitan Manila Development Authority ang publiko na makiisa sa kanilang Recyclables Mo at Palit Grocery Co. project. Sa ilalim ng programang ito, mas marami na ang maaaring ipalit ng mga grocery item sa basura sa kanilang ipapapalit sa Metropolitan Manila Development Authority. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na ang mga nare-recycle na basura tulad na lamang ng karton na ang 1 kilo raw ay katumbas ng 6 na puntos noon, pupwede na itong ipalit sa MMDA Mobile Materials Recovery Facility para sa 2.5 points. Sinabi pa ng ahensya na kabilang ang bleach, shampoo, sabong panlaba, panligo at mga inumin ang pwedeng ipalit sa MMDA. Kung maalala, ang Mobile Materials Recovery Facility at Recyclables Mo Palit Grocery Co. program ay ilan lamang sa inisyatiba ng kagawaran sa ilalim ng Metro Manila Flood Management Project. Ito ay naglalayong turuan ng mamamayan ng tamang pamahala ng mga basurang nakokolekta sa araw-araw. Makakatulong din ito na mabawasan pa ang solid waste ng mga dayuhan o mga daluyang tubig na nagiging dahilan ng pagbaha dito sa Metro Manila. Samantala, hinimok ng 2nd Congressional Commission on Education ang Department of Education na isaalang-alang itong pagkuha ng mga textbook na madaling mabibili sa merkado kaysa magkaroon ng mga publisher para lumikha ng mga bagong textbook. Batay sa Year 1 report nito na pinamagatang Miseducation, the Field System of the Philippine Education, inihayag ng naturang ahensya na sa kabilahuyan ng mga budget allocation, nagkaroon ng mga pagkaantala sa pagbili ng mga textbook sa mga pampublikong paaralan
na kung saan nakakaapekto sa epektibong pagtuturo at pagkatuto. Sinabi ng naturang komite na 12.6 billion pesos ang inilaan para sa mga textbook at iba pang kagamitan sa pagtuturo mula 2018 hanggang taong 2022. Gayunpaman, 4.5 billion pesos lamang o katumbas siya ng 35.3% na budget na ito ang obligated at 952 million naman o katumbas ng 7.5% ang naibigay. Binanggit pa ng komite na sa panahon ng pandemya na deprioritize ng DepEd ang pag-emprenta ng mga textbook mula sa fiscal year 2020 hanggang 2023 at sa halip ay nakatutok sa pagbibigay ng self-learning modules. Binigyan din ito na ang mga pagkaantala sa pagbuo at pamamahagi ng mga aklat-aralin ay isang long-standing concern sa basic education sector na nagsimula 3 dekada na ang nakalilipas. Para malutas ang naturang problema, iminungkahi ng naturang komisyon sa Department of Education na sa halip ay bumili ng mga textbook na available na sa merkado dahil inihayag ng National Book Development Board na binibigyan sila ng ahensya ng hindi bababa sa 6 na buwan para bumuo ng isang textbook. Isiniwalat ng National Book Development Board na ang pagbuo ng mga aklat-aralin ay karaniwang tumatagal ng 18 buwan, kaya ang 6 na buwang ito ay hindi sapat na development time at magtutulak sa mga publisher na magsumite ng pre-made draft na may mga minor revision para tumugma sa mga requirements na itinatakda ng Department of Education. Samantala, nag-iingat ngayon ang Department of Transportation hinggil sa pagtanggap ng mga donasyong plastic card para sa paggawa ng mga driver's license sa bansa. Ito ang naging pahayag ng ahensya kasunod ng una ng pagtanggi ng Land Transportation Office sa donasyong 4 million plastic cards ng isang Association of Medical Clinics na tinatayang may katumbas na halaga na 160 million pesos. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, hindi maaaring basta-basta na lamang tanggapin ang naturang donasyon sapagkat ito anya ay posibleng mayroong kapalit na kondisyon. Posible kasi anyang mas mataas na medical check-up at maging kapalit ito bagay na hindi na anyang matatatawag pang donasyon kung babawiin lamang din naman sa ibang pamaraan na sila pa ang kikita. Samantala, gayon pa man ay sinabi rin ng kalihim na sa ngayon ay hinihintay pa ng kanilang ahensya ang magiging opinyon ukol dito ng Office of the Solicitor General. Kasabay nito ay binanggit din ni Secretary Bautista na handa ang National Printing Office at ibang mga ahensya ng pamahalaan na suplayan ng plastic cards na kinakailangan ang Land Transportation Office para yan sa paggawa ng mga driver's license. Kung maalala noong nakaraang taon, natigil ang procurement ng pamahalaan ng mga plastic cards para sa driver's license dito sa ating bansa. Sa karagdagan pang mga balita mula sa ating mga kasamahan, itong Transport Group umaasa na makakatalima na ang mga unconsolidated jeepneys sa ibinigay na 3 buwang extension ng consolidation. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwala Jr. Malaking tulong sa ibang driver at operator ang pagpapalawig ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng hanggang Abril 30 ng consolidation ayon sa grupong Pasang Mazda. Sinabi ni Pasang Mazda National President Obet Martin na umaasa silang sa panahong ito ay makahabol ng tuluyan ang iba pang grupo para makapag-consolidate. Matatandaan ang Pasang Mazda ay bahagi ng Magnificent 7 na sumusuporta sa PUV Modernization Program. Ang 3 buwan na extension ayon kay Martin ay malaking hamon para sa Department of Transportation para may paliwanag ng husto ang bentahe ng consolidation na bahagi ng PUV Modernization Program. Dinisisyon ng ating Pangulo, nirespeto ko ang kanyang desisyon at wala akong problema sa akin yan sapagkat mayroon pa rin tayo mga hindi nakapag-consolidate. Kung may silang dalawa na mali ang pinapaliwanag sa grupo, may panahon pa sila para mag-consolidate. Kapag gusto rin po nilang mag-consolidate at naunawaan nila yan. The 3 months grace period given by the President, extended by the President, malaking tulong pa ito doon sa iba natin kasama sa transportasyon. Hindi nila naunawaan at palagay ko ngayon maunawaan nila yan yung programa. Paliwanag sa mga hindi pa nakakaunawa yung programang ito kapag tinalakay po namin ito sa Committee on Transportation sa House of Representatives, yan natin mga congressman na
ipaliwanag mabuti ang consolidation process at ito yung maunawaan ng ating mga operator. Bawal na dapat pumasada sa Pebrero 1 ang mga unconsolidated na traditional na jeep. Sinabi kasi ni Pangulong Marcos na wala ng extension ang deadline ng consolidation sa ilalim ng naturang programa. Ang mga hindi nakaabot sa deadline ay ituturing ng kolorum dahil kakanselahin na ang kanilang mga prangkisa. Pero dahil sa extension, hindi na muna itutuloy ang panguhuli sa mga traditional na jeepney sa 1 ng Pebrero. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuala nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang mga mamimili umaaray sa muling pagtaas ng presyo ng ilang pangunahing bilihin sa merkado. Yan ang tinutukan ni Bombo Eliza Eclarinal. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga Pilipino ang ukol sa bahagyang paggalaw sa mga presyo ng bilihin sa iba't ibang pamilihan sa ating bansa. Ang ilan sa mga presyo kasi ng bilihin ay bahagyang tumaas na, tulad na lamang ng mga nasa basic commodities kabilang na ang mga canned goods. Ito ay dahil inaprubahan na ng Department of Trade and Industry ang kahilingan ng ilang mga manufacturers ukol sa taas presyo ng kanilang mga produkto. Ayon kasi sa mga manufacturers, taong 2018 pa sila nang huling nagpatupad ng taas presyo sa kanilang mga produkto. Kaugnay nito, naging paraan rin kasi ng ilang mga manufacturers na gawin ang shrinkflation upang maibsan ang pagtaas rin ng presyo ng mga ginagamit nilang raw materials. Ang shrinkflation, mga kabombo, ay isang termino sa ekonomiya na kung saan ang mga produkto ay sadyang binabawasan ang laki o timbang upang mapanatili pa rin ang presyo nito. Dagdag pa dito, ayon sa mga nakapanayam ng Bombo Radio Philippines, talagang mabigat na sa mga mamimili ang ipinapatupad na taas presyo dahil ang ilan sa kanila ay hindi naman kumikita ng sapat sa kanilang hanap buhay. Ang ilan naman ay nagsasabi na pabor sila na taasan ng ilang presyo ng mga bilihin, ngunit dapat ay mapababa naman ang presyo ng bigas. Narito at pakinggan natin ang magkakasunuran nilang mga tinig. Siyempre, yung mga mabababang, yung mga, tawag ito, yung mga mahihirap na hindi kaya bumili ng masasarap na ulam, hanggang sardinas lang, o di mahirapan sila. O yan na nga lang makayanan nila di ba? Tapos nadagdagan uli. Bigas na lang ang kailangan na bumaba. Kasi pag ulam, madali na lang magdiskarte yun. Ang bigas, 60. Ay kung 7 anak mo, 10. Magkasyabang 1 kilo, hindi. Kapos na kapos talaga. Di ba? Sa 1 week, ay siyempre yung mga anak ko may trabaho rin, bibili din ako ng 2 kilo. Kaya hindi magkasya ang sahod ko, pinagkasya ko na lang dahil huminto ako mag-inom, huminto ako manigarilyo para magkasya sa aking mga anak. May pinapaeskwela pa ako, may college pa ako 2. Una na rito, ang iba't ibang ahensya ng ating gobyerno ay gumagawa na rin ng hakbang, partikular na ang Department of Trade and Industry upang matugunan ang hinaing naman ng mga mamimili ukol sa mga produkto na kanilang binibili. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga kabombot ka Star Nation, sa pagkakataong ito ay nasa linya na ng ating komunikasyon si Mr. Elmer Francisco, ang chairman at kasalukuyang Chief Executive Officer ng E-Francisco Motors. O unang-una, magandang tanghali Sir Elmer at welcome at maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa Bombo Radio Philippines. Unang-una, gusto ko lang namang malaman na kumusta ho itong suporta ng Department of Transportation sa mga local manufacturer ng mga sasakyan katulad ho ninyo. Ang Department of Transportation, patuloy yung pakikipag-ugnayan natin sa opisina ni Secretary Jimmy Bautista na very accommodating si Secretary Bautista. So never before have we had this kind of close coordination with DOTR regarding dito sa PUV modernization program. So it's a work in progress.
we are now in the process of getting our certificate of compliance para sa bago at latest model ng Francisco Jeepney na full electric. Of course, yung mga lumang modelo natin, lahat yun, compliant yun, kaya nga nasa kalye na lahat yung mga yun. We've been doing it for 77 years. Pero yung latest model natin, nasa opisina ni Secretary Bautista ngayon yung process. So yung naman tungkol naman sa mga kooperatiba pati mga corporations, yung mga transport groups natin, karamihan talaga gusto ng iconic design ng jeepney. So tayo yung may gawa ng iconic design, yung tunay na hari ng kalsada na hindi minibus. Tsaka syempre sa nakikita natin, tayo yung may pinakamurang presyo sa 985,000. Sir, you have mentioned na ngayon lang kayo nakatanggap ng ganito kainit na suporta mula yan sa gobyerno. Maaari po ba naming malaman kung bakit? Ngayon, syempre dati matagal na tayong gumagawa ng jeepney, di ba? Pero sabi ko nga 77 ang gumagawa ng jeepney, pati iba't ibang sasakyan ang Francisco Motors kasi hindi lang naman jeepney ginagawa natin. Gumawa rin tayo ng mga utility vehicles at marami pang iba katulad ng mga Anfra, Pinoy. Tapos ngayon, yung pati nga yung Pope Mobile na bulletproof na ginamit ni Pope John Paul II, tayo rin gumawa nun. So, 77 years na tayo. 8 presidential administration na yung pinagdaanan ng Francisco Motors simula ni Manuel Rojas pa hanggang kay President Bongbong Marcos ngayon. Nagkaroon ng support ng gobyerno before kay President Ferdinand Marcos dati. So kaya nagkaroon tayo ng mga magagandang mga utility vehicles, yung Pinoy pati yung Anfra nga. Ngayon, inaasahan natin na ganun pa rin yung magiging suporta galing sa kanyang anak na si President Bongbong Marcos. Of which true enough si Secretary Bautista nakikipagtulungan talaga sa atin para madala natin sa market sa pinaka lalong madaling panahon yung ating bagong full electric na Francisco Jeepney na gawa ng mga manggagawang Pilipino. Bilang isang manufacturer ng sasakyan, ano ho ang naging initial reaction mo nang lumabas itong balita na posibleng ang abutin sa 1.6 billion pesos hanggang 2.8 billion pesos itong presyo ng mga modernized jeepney bilang bahagi nga yan ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno? Siyempre, nung unang lumabas yung balitang yan, nagulat tayo, di ba? Pagkatapos ng pagkagulat, naasar tayo. Diba? Bakit? Kasi unang-una, bago nagsimula yung modernization program, mura lang naman ang jeepney. Diba? Hindi naman yan milyon-milyon. Di pa nga umabot ng 1 milyon ang jeepney. Bakit? Kasi ang makina, pati yung transmission, alam mo, ang Francisco Motors kasi, simula 1960, puro brand new yan, 100% brand new lahat ng Francisco Jeepney na nilabas ng Francisco Motors. Kasi noong 1960 pinasok ng Francisco Motors ang Isuzu sa Pilipinas. Then pinasok natin Mazda na 1970. Ang nangyari niyan, simula noon brand new lahat ng Francisco Jeepney. Hanggang recent history bagong modernization program, ang presyo ng drivetrains or ng makina, pati transmission, hindi umaabot ng 500,000 yan. Mga nasa 400 pa nga lang yan eh. Nung nagsimula yung modernization program, ang naging presyo ng mga foreign manufacturers ng mga diesel na makina, yung mga Euro 4 diesel, umabot ng 1.4 million. So, bakit ganun kalaki, di ba? So, sabi ko yung presyo nila, presyong ayaw magbenta, di ba? So, sabi ko nga, bakit nyo ibibigay sa amin yung Euro 4 na diesel compliant na diesel engines ng ganyang presyo, obsolete na yan doon sa mga bansa nila. Di ba? Hindi na nga nila ginagamit yung mga Euro 4. Tinatapon nila sa ating mga basura nila. Tapos pagkamahal-mahal pa. So, ang sabi ko, hindi na kami bibili sa inyo. Hindi na kami magi-import ng mga makina. Gagawa kami ng sarili. So, ngayon, matagal nating inintayan, 2017, 2018, 19. Alam mo, nung April 2022 lang, nagkaroon ng batas, yung EVIDA law, na makadevelop tayo ng electric vehicles dito sa Pilipinas. Kaya nagpapasalamat din tayo sa mga congressman natin, pati mga senador, yung mga mambabatas natin na nag-iisip
'di ba? Nag-iisip, may forward thinking na ginawa yung batas na yan. Nang dahil dyan, ang Francisco Motors ngayon ay gumagawa ng sarili nating full electric na drivetrains na hindi na natin kailangan mag-angkat mula sa ibang bansa. At isa yan sa pinakamalaking factor kung bakit napamura natin yung bagong Francisco Jeepney. At matanong ko lang din, bakit po ninyo ni-retain itong disenyo ng traditional na Jeep? Okay. So, marami ring nagtatanong yan. Ang sagot natin ay, ang jeepney ay bahagi na ng ating kultura, di ba? So, bakit natin papalitan ng minibus? It's part of our history, it's a part of our culture. If we remove it, it's like removing a piece of our identity. Di ba? Kahit nga mga dayuhan pag pumupunta sa Pilipinas, kasama sa bucket list nila na nagpapapicture sa jeepney. Kilala tayo sa jeepney, bakit natin tatanggalin? Kung pwede naman nating i-retain yung iconic design while modernizing it. So, itong bagong bagong Francisco Jeepney, ganun pa rin. Mukha pa rin jeep, pero sumusunod tayo dun sa requirements ng gobyerno, yung Philippine National Standards. Kung saan nakakatayo ka na sa loob, then ang pasukan nasa right side na, sa harap sa may driver, tapos meron niyang emergency exit pa rin sa likod, which doubles as entrance for PWD passengers, yung mga naka-wheelchair, kasi may built-in ramp yan sa likod. Then air-conditioned na rin yan. Kumbaga, lahat ng mga may enjoy mo sa minibus na pagkamahal-mahal ng mga tag na 3 milyon, may enjoy mo rin sa mas matibay pa na Francisco Jeepney na 985,000 lang at gawa pa ng mga manggagawang Pilipino. Ngayon, sabi ko nga, iconic design, di ba? So, bakit natin paggagawa sa mga dayuhan ang jeepney? Mas magagaling tayong mga Pilipino yung gumawa ng jeepney. Kasi, alam mo, ang gawa ng Francisco Motors ng mga jeepney from 30 to 50 years ago, hanggang ngayon tumatakbo pa rin. Yung mga minibus galing China, 3 taon pa lang bulok na. Wala pang pyesa. Diba? So, bakit natin ibibigay yung trabaho sa mga dayuhan na para dapat yan sa mga kababayan natin, para sa mga manggagawang Pilipino. So, isa yung rason kung ba't nire-retain natin yung iconic design at mas matibay talaga yung jeepney natin kaysa sa mga minibus nila. So, Sir Elmer, sa ibang anggulo naman, sa tingin po ba ninyo, sapat ba itong higit 2 taon na palugit na ibinigay ngayon ng Department of Transportation, particular na netong Land Transportation Franchising and Regulatory Board, para doon sa mga consolidated driver at operator para tuluyan na nilang palitan itong kanilang traditional na jeep into modernized jeepney? Hindi, kulang na kulang yun. Alam mo, sa mga pagpupulong nga namin ni Secretary Jamie Bautista ng Department of Transportation, sinasabi ko, ang Francisco Motors ay may 10-year plan. Kasi, alam mo, sabi ko nga, 7 dekada na tayong gumagawa ng jeepney. Alam natin kung ano yung pwede at hindi pwede. Alam natin yung kaya at hindi kaya. Diba? So, hindi natin ipipilit na magawa yan in a year or 2 years or 3 years kasi physically hindi talaga kaya. Unang-una, sabihin nila na pwede namang yung ibang units i-import galing sa China, galing sa ibang bansa. Ang sagot ko naman dyan, sa presyo natin na 985,000 na Francisco Jeepney, meron pa kayang jeepney operator na gustong umutang ng mga tagta 3 milyon? O iintayin na lang nila na makakuha sila ng bagong Francisco Jeepney na 985,000 at hindi na nila kailangan umutang sa bangko dahil pwede naman sila maghulugan ng diretso sa Francisco Motors. So ang sa akin, ang Francisco Motors ay may 10-year plan. Yung bagong planta na itinatayo natin sa Camarines Norte ngayon sa Special Economic Zone ay magkakaroon ng capacity yon na 25,000 jeepneys per year. Kada taon, 25,000 na units yung kaya natin gawin doon in full capacity. So, kung 10 years yan, 250,000 jeepneys yung pwede natin magawa. So, we need 10 years to do that. Hindi natin kayang i-deliver yan lahat ng 1 taon, 2 taon. Of which, ngayon, ang mga order na natatanggap natin, lumampas na ng 50,000 units. Galing sa mga natin, sa mga kooperatiba, pati sa mga corporations, ng mga jeepney operators natin.
nadadagdagan pa yon, parami ng parami yung gusto na umu-order sa atin. Yung iba nga, hindi na namin nasasagot pa. Humingi rin kami ng paumanhin dahil hindi namin mahabol sa sobrang dami. Kaya patuloy kami nag-hire ng mga tao at nag-automate ng mga processes para ma-accommodate lahat. So, ang sa akin, we need 10 years to do that. Hindi yung kaya ng 3 taon. May katanungan rin ho ang aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, with your questions. Sir, kanina pa ako nakikinig dito sa inyo naging pag-uusap ni Bombo Victor. Na-understand po na itong mga units ng jeepney ninyo ay fully electric na. Kayo na po ba yung mismo nga na magtatayo ng mga charging station nito o yung gobyerno pa rin po yung mag-handle ng ganito po? Ang ginagawa ng Francisco Motors, hindi lang jeepney, the whole ecosystem ang ginagawa natin. Ibig sabihin yan, lahat ng lugar na magde-deploy tayo ng electric jeepneys, maglalagay din ng Francisco Motors ng fast charging stations. Charging stations na mabilis. At hindi lang charging stations, gagawa rin ng Francisco Motors ng mga terminals. Mga jeepney terminals. Kung saan, dyan sa jeepney terminals na yan, syempre, dyan magsasakayan yung mga tao. Pero meron din tayong mga fast charging stations dyan. Meron din tayong showroom ng mga jeepney natin. Meron din tayong service base kung saan mine-maintain yung mga jeepneys dyan. Tapos meron din tayong mga spare parts na available. Kasi sa atin, ang gusto natin, hindi yung pag nasira yung jeepney tsaka mo pagagawa. Hindi gano'n ng Francisco Motors. Ang sa atin, may preventive maintenance schedule talaga yan. In short, bago pa magkaroon ng problema, na-solve na natin para walang downtime. Tsaka siguradong ligtas at tumatakbo lahat ng ating mga electric jeepneys at all times. Pero sir, I'm just curious po, ilan na po ba itong mga umorder sa inyo ng mga e-jeepney? Dami na, umabot na ng 50,000 yung orders. So yung mga firm na mga purchase orders na nakuha natin, umabot na ng 1,300. So out of the 50,000 na gusto umorder, mga tanggap namin ng mga PO or purchase orders ay umabot na ng mga 1,300. So sa ngayon, ganun yung mga numbers natin. Opo, medyo madami-dami na rin pala, sir. Ano po ba itong mga bagong features ng electric modern jeepney ng inyo pong kumpanya? Compliant tayo sa Philippine National Standards. So ito nakikita nyo sa background ko, yan yung modernized jeepneys natin na ginamit nga ng ng Department of Transportation mismo nung kasagsagan ng pandemya. Ito mga nakatayo dito, mga superhero natin yan. Ito yung mga volunteer drivers natin galing sa isang transport cooperative sa Baclaran Nichols Transport Service Cooperative yan. Yung presidente nila, yung chairman nila na dati na si Ray Liwag na kasamahan din natin. Yan ang ginamit sa kasagsagan ng pandemya. So, ang pinagdadrive niyan yung mga medical frontliners, yung mga doktor, mga nurse, para makapunta sila sa mga mga ospital. So, kung ito nga nakakatayo na rin sa loob, sabi ko nga, then 30 passenger capacity, 11 plus 11 yung nakaupo, yung magkaharap na bench types. Then pwedeng nakatayo sa loob ang 8. Hanggang 8 pwede nakatayo sa loob. So 30 passenger capacity yan. Tapos air conditioned, meron tayong automated fare collection system, meron din tayong CCTV cameras for security. May dashcam din yan. Then may rampa nga rin for PWD passengers, mga naka-wheelchair. Tapos yung pintuan nasa harap sa right side na malapit sa driver. Then full electric. So walang emission to. At higit sa lahat, nandyan yung iconic design ng jeepney natin na gawa ng mga manggagawang Pilipino. Okay, last on my part, sir, paano po ba ang magiging proseso kung sakaling may mga mag-a-avail po na cooperatives o corporation sa inyo pong mga units ng jeepney? Okay, so lahat ng mga gusto mag-avail, pumunta lang kayo sa website namin, sa jeepney.io. jeepney.io. So, yun ang website natin. Makikita nyo ron, may makikita kayo QR code kung paano kayo makapag down payment. Kasi down payment natin 50 mil lang, 50,000 lang yung parang reservation fee nila. Then mamatcha natin yan ng equity subsidy ng Department of Transportation na nagkakahalaga ng 280,000 pesos. So in short, 985,000 yung presyo minus 50,000 kasi yung down payment mo, reservation fee, ma-minus yan sa total amount. Then
minus 280,000 equity subsidy ng DOTR, so 655,000 na lang. Yung 655,000, pwede mo yung bayaran ng cash o pwede ka maghulugan sa Francisco Motors ng walang interest, zero interest yan. So, ang computation nga natin kung 20,000 more or less yung yung babayaran mo kada buwan, wala pang 3 taon, fully paid mo na yung jeepney. So, hindi ka lulubog sa utang. Hindi ka tulad ng pag bumili ka ng mga minibus na tagta 3 milyon, wala na. Lubog ka talaga sa utang doon. Malamang mapo-foreclose lang yun. Diba? So, ang sa atin, para maka-avail sila, pumunta lang kayo sa jeepney.io. Makikita nyo yung post namin dyan na merong QR code. I-scan nyo lang yung QR code. Mapupunta kayo doon sa form na fill-upan nyo, pati kung saan kayo magbabayad ng 50,000 na reservation fee para makasama kayo doon sa listahan natin ng mga makakatanggap ng bagong Francisco Jeepney na full electric, of which magsisimula tayo mag-roll out simula ng second quarter ng 2024. With that, maraming salamat po Sir Elmer sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa aming mga manonood at mga tagapakinig. Maraming salamat, Bombo Victor and Bombo Eliza. Mga kabambot ka Star Nation, nakapanayam natin si Mr. Elmer Francisco, ang Chairman at Chief Executive Officer ng E-Francisco Motors. I would like to invite everyone to witness Kasadyahan sa Kabanohanan on January 27, 2024, starting at 1:30 in the afternoon. This is the Iloilo Provincial Government's humble contribution to the country's best tourism event, Iloilo Dinagyang Festival. Kasadyahan sa Kabanohanan will showcase our province's rich culture, heritage, and traditions through the performances of 9 festivals, namely Katagman Festival of Oton, Kaing Festival of Leon, Saad Festival of Leganes, Pantat Festival of Zaraga, Tultugan Festival of Maasin, Cry of Helicon New Lucena, Hirnugyaw Sugidadunay of Kalinog, Banaag Festival of Anilaw, and Kasag Festival of Banate. This is destined to become the festival of festivals in the city and province of Iloilo that will serve as a bold statement of Iloilo's identity as reflected by our tourism slogan, Fun, Foodie, Friendly Iloilo Province. Let us all enjoy the exciting and vibrant activities of this 2024 Iloilo Dinagyang Festival in honor of Senyor Santo Niño. Ululupod kita nga magdagyang. Halabira Iloilo, Viva Senyor Santo Niño. Sa pagkakataong ito, kumuha na tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Itong bata na binugbog at hinambalos ng lasing nitong ama abay binawian ho ng buhay. Ang balitang yan itinutukan ng Bombo Radio Jensen. Binawian na ng buhay kaninang madaling araw ang isang 9 years old na bata na binugbog at tinambalos ng sarili nitong ama. Labis naman ang kalungkutan ng ina ng bata na mula pa sa Metro Manila dahil babiyahe sana ito ng Middle East upang magtrabaho, ngunit bumalik dahil sa sinapit ng anak. Ayon rito, nagsisisi siya dahil iniwan ng kanyang anak kasama ang 3 pa nitong kapatid. Hindi naman matanggap ng lola ng bata na si Elvira Tubilid ang nangyari dahil isang mabait at matalinong bata ang kanyang apo. Emosyonal nitong sinabi na dapat na makulong at pagdusahan ng suspeka na si Roy Canlaon Jr., 34 years old, ang kanyang ginawa na nagresulta sa pagkamatay ng sarili nitong anak. Sa ngayon ay nakakulong na ang suspeka at nahaharap na sa kaso. Nangyaring insidente sa mismong kaarawan ng suspeka kung saan lasing ito at nagalit ng hindi sinunod ang anak sa inuutos nito, kaya't kanyang paulit-ulit na sinaktan at saka hinambalos ang anak. Pagdusahan mo. Kasi ginawa mo yun. Anak mo baboy talaga ginawa mo. Pagdusahan mo yan. Hindi ko kaya tingnan yung apo ko Basta talaga yung mukha ng apo ko. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Declaro para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo! Samantala, ang pamilya ng sundalong nasawi sa Gaza, proud pa rin kahit masakit na tanggapin ang pagkawala ng kanilang kaanak. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Vigan. Proud pa rin ang pamilya ni Sergeant First Class Reserve Cedric Garin sa kanya kahit na masakit pa rin tanggapin sa kanila ang kanyang pagkawala. Si Garin ay kabilang sa mga namatay na sundalo ng Israel Defense Forces sa Gaza. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Gina Garin at tiyahin ni Cedric, pangarap na umano ng pamangkin nito na maging sundalo kaya kahit mahirap at masakit para sa kanila ay sinuportahan nila ang kanyang pagsasanay. Huli na nito nakausap ang kanyang pamangkin nung ipinaalam niya na magsisilbi ito sa nangyayaring gyera dahil mandatory sila sa pagka-deploy kung kaya't ganun na lamang din ang pagdarasal nila sa kaligtasan ni Cedric. Inilarawan ni Gina na mabait at maunawain ang kanyang pamangkin dahil sumusunod ito sa kanyang habilin noong bata pa siya at naging kalasang nito sa kanyang paglabas sa kanilang tinitirhan sa Israel dahil ang alam ng lahat ay siyang ina nito. Idinagdag dito na nais na ni Cedric na makauwi sa bansa pag natapos ang kanyang training, ngunit dahil anya sa gera ay namatay ito at hindi na nakauwi pa. Ayaw namin talaga, pero yun ang pinaglaban niya. Kasi ang Israel, compulsory ang mag-train ng pagkasundalo pag nag-18 years old ka na doon. Nung gusto niyang ipagpatuloy yung training niya, ayaw namin. Kasi nga alam namin na may masamang kahihinatnan. Tinuloy niya ang pagtitraining para maging officer. Dire-diretso na yun. Mula nung natapos niya ang training niya, dire-diretso na siyang nagserbisyo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabomot ka Star Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, ay maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations nationwide. At para sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, abay tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa mga kababayan nating mga Bisaya, nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan at ang Bombo Radio General Santos. Habang para naman sa ating mga manonood at tagapakinig ng mga Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabomba at Kister Nation, narito pong Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa.
Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isoudto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radyo Philippines. Standby sa kay Bombo Jomar Villa, hibaloon naton ang pinakauli karon nga sitwasyon sa palibot iya sa syudad sa Iloilo. May pila diri ka mga gindugang nga mga dalanon nga saraduhan in connection man sa food festival nga patigayunon may kantanan sa aton sining Dinagyang Festival 2024. Bumper to bumper ang sitwasyon sa pila ka mga dalanon diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Gani sa mga kabombo naton bauti do mano kita niyaw. Kita malakat-lakat kita, ma-walking kita, kunang mga kilala ko pa ma-one-to gid kita. Pananglitan iya nga gusto nyo nga magpadulong diri sa may city proper area. Hibalon ta, standby diri sa aton sining pagpangalagad man sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kag pasiplatan naman karon may nagluntad sining sunog sini lamang iyang adlaw while ago pero napalong man gayon ang kalayo. Check karon tanan karon sa aton sining makopdanan mga Bombo reporters on standby sa karon sining matinyon direktamente sa ila sini iya nga mga areas of responsibility. 3 minutos na nakaligad sa takna sining ula nga launa. Standby kay Bombo Jomar Villa kay check nato ang area no kung saan puwerte ko ang pagpugok sa dalagan sa trapiko pero may mga area man nga halog-halog pa ang sitwasyon. Wala naga bumper to bumper. Check tabi si Bombo Jomar Villa sa iya sininga area. Joms, please go ahead. Yes, Bombo Champ, ano malanga may ara sa prosesyon man. Dire karon sa may Tubang sa Iloilo Provincial Capital at the same time dire sa Tubang no sa Hall of Justice. Actually kay napakita dire mga alas 10 ang aga no obserbaran naton nga bumper to bumper no ang traffic situation dire karon sa area no kay may pagbag-o dire no sa aton sa ligo mga kabombo kung sa diin ang dire sa live no live kita dire sa Bombo Champ ang sa likod kuning mga salakyan amo ni sila ang pakadto dire sa may downtown area no ang ila sini karon nga ruta so makita mo nga waay na sa may nagapabalik bangod nga ginsiraduhan na no way na sang abi naga-counter flow diri bangod ginhimo na ini siya nga one way no kun halin ikaw diri sa may lapas diri sa Ports Bridge pakadto diri sa may city proper area so mo lang gid ang ruta diri hindi ka na pwede ka pabalik no kun halin kini abi sa may city proper going to Lapas so hindi ka na makaagi diri sa may Tubang sa Capitol kag diri sa may Tubang sang Hall of Justice no so ang matabo sini ang kung halin ka sa downtown area pakadto ka sa Lapas kung gusto mo masakay dire ka babantay sa jeep dire sa may Molilo ni dire sa may sa judging area number 2 no dire sa may kilid ka Provincial Capitol dire na ginapagi ang jeep nga Lapas ang tagbak dire man ang Haro Cipio dire man nagaagi alapos sila dire sa may Lapos no dire sa may Rotunda di Blas may Lapos area Lapos dire sa may Rizal pag-abot din sa Rizal, diretso na dito na to intersecto sa may sa may Lapas Market o Bombo Champ. So dito na sila malibot mga jeep tapos balik sila sa Luna Street. Diretso sa Lapas. Tikon ang imo sa nga balay diri lapit sa may Ports Bridge ti laban-laban lakton mo na lang gid kaysa ti maglibot ka pa nga kalayo ka ruta bla. Ang imo sa nga alakton o kun imo sa nga sakyan ti budlay sinang iban may mga grocery pa kadala. At laban-laban no anto-anto na sila kumpara nga ti commute pa nga ti malawig pa no ang ila sidiya nga i-travel. At the same time ti dire sa may area abi no amo na yung sitwasyon dire nga makita naton do naggutok pagid siya dire karon sa may Tubang di sa Capitol kay dire sa may ginhimo nagali ini nga do double side gid gali no Bombo Champ ang sa piyak nga side may na sa may pwesto na no tanan nga sahi ka bligya may mga may mga sapatos bayo dugin occupy na ang piyak day nga side sang dalan siguro mga one lane gid mo ang ginoccupy sini halin gid diri sa may Tubang Capitol hasta tumas sa may Tubang sa MIWD kag amo man diri sa may piyak no sa may Tubang do nag back to back sila ni
may mga stall madiri nga gid pang-install nga almost yung isa gid ka dalan, no? Isa gid ka linya dis dalan ang gid ko pipe. Amo nang makita naton nga do pugok diri ang trapiko diri karon sa Benisambit nga area. So makita ta Ina yan, Joms, siya ang sitwasyon dira subong. Amo na ang sitwasyon dira sa nga pagpugok sa dalagan sa trapiko sa mga luyag nga magpadulong sa city proper area. Pero sa city proper area, sa aton sila mga kabombo, as per information diri naton, medyo nagapugok pag ito ang dalagan man sa trapiko. Hilabi pa kon sa mga areas nga mayara sa nga sarado balang nga mga dalanon na Bombo Jomar? Yes. Sa city proper area, may pagpugok iti may mga ano na mo, may mga kiosk na para sa food festival bla. Bombo Champ, no? Ati amo na ang do nag-bag-o dra karon nga do kitid pagit ang dalan diri sa aton sini nga mga kabumbo. At the same time, ang diri nga area may pagbago pagit diri gamay, no? Diri kon halin ka to blalikad, for example diri kahalin sa Bay General Luna, no? Diri sa may CPO bla. Kung makadto ka diri sa lapas, di ba diri ka lang diri ka nagakato, diri ka nagayo-turn diri sa may rotunda. Subong hindi na pwede. So ginapaboylo pag itong masalakyan dito sa may fountain bla, diri sa may atubang ka judging area number 2, dito pag sila nagayo-turn. Bombo Champ, amo na nga makita ta diri nga do pagid do naglawig pagid ang akon serve diri karon nga time sa mga driver. Unang ka diri pagid sa Bay General Luna, pakadto diri sa may distrito sang Lapasong iban bangod nga ti one way na di sila kapabalik di. Dito na sila nagayo-turn, lapos sila di sa may sa Hotel de Bla diri sa may Kili di Camolye. So dira na sila magi ang mga salakyan private or public vehicle man hasta nga makalapot sila sa distrito sa Lapas. Bangod nga ti ginhimo na di nga one way, hindi na pwede penetrate balik di ang mga salakyan. Ari bala makapulupangkot tadi dali la bobotsam sa mga driver bla kun anong experience nila subungaga o kun hapon gali kay grabing traffic. Ari si Sir. Sir, kamusta kabudlay traffic kidalik pakina? Traffic kidalin kay na din ruta mo gani haro? Tagbak. Sige may pagbago sa ruta nyo? May pagbago sa ruta? May babago man. Sige. Kay kadali sa mo chap ora na. Nalakay diretas tunga dalan? Iba igan lang kay basi kun masalakay ka na karon. Identify mata. Ay, di siyempre. Ko pa ya. Kitaon Nami ang nami data ko no. Nakabalanggo do naka Starlink kay. Star So muna ang situation diri karon Bombo Champ pati sa mga kabumbo naton kung may mga private vehicle mas sila kay makita ta subong dumaslaban ang private kumpara sa mga public vehicle nga nagapasolo diri sa syudad. So kung may plano silang pa downtown, so pwede na sila kagi diri sa may Piaco, diri sila pa way sa Bitasan bla. Para at least kung apruti pag-abot sa Bitasan, malapos man sila gyapon diri sa Luna, may mga man di road closure man tulapit sa may Mabini to. Ang matrutawhay ko ng subong Isnart, General Luna, kag Calyerial. Pero ang Bonifacio Drive, amo na dang ginatindugan mo, Joms, ba usos Maria kagusip po. Duway na gani gahulag sa likod mo? Why na gid gahulag lang na kung ding traffic do isa lang gani traffic ho. Address sa intersection bala Bombo Champ. Actually dire man lang naga-traffic sa intersection. Pareho ka gina sa ngara ko to sa may Lapas going to station, Joms, aga pa gani to. No? Isa lang ya kadangaw ang hulag sa salakyan mo. Ti igo ko ni makaabot. Las 8:40. Kaya muna mas mayo kati advance kay bonus life naman to, Joms. Bonus life. Ang panawag basis mayor na. Sa una Bombo Champ, ang reminders naton mas mayo kung may transaction sila, mas mayo early nga magkadto sila sa ila sa nga kalatuan. Kaya kung may salakyan ka o kung halin ka drabi sa may haro pakadto this downtown,
kung tabuan mo mas grabe traffic, ano mo na mga isang oras kit siguro ning ano mo ano mo ni uyang mo nga timpo dire kung may dala ka mga sakyan. Meg. Bombo champ. So amo na ang gina-advise naton sa mga may mga salakyan. Gatawag abi si Elon Musk. Gatawag si Elon Musk. Istorya lang. Nabala ko sa kanili ko ga programa pa ko. May mga transaksyon kami abi mo. Kasi may plano sa madagyang din. Hindi ko lang na pagyambal subong kay base kon dugukan sa block kag magdugang pagpugok sa traffic. So muna no ang reminders naton sa aton sa mga kabombo. Ang dire sa may area di sa likod ka Capitol ti fully closed na ni siya, no? Why na sang makaagi dire kasi una do dire pa nagaagi mga jeep nga ano mo nga lapas. So subong dire na sila ginari-route dire sa may area sang Lapos dito sa may area sa Rizal. Pabalik dito sa may Lapas Market, Bumbutsam, ang ining mga salakyan. Subong nga may mga temporary stall dire kero sa pila ka mga dalanon. Ang iba na gani na tingala kay do nagtemprano pa ning mga stall diskilid. Kaysa nagligad ka din agyang matandaan ko duway paninda mo dire sa may piyak nga side ho. Kung pakadto ka dire kero sa may distrito na sang Lapas, Bumbutsam sa aton sa diya nga mga kabombo. Ang iban dire na ginihimo na ning U-turn slot ning Capitol. Dire karo dire sila gagi sa sulod tapos pabalik dire. Kay kundre pasla ti balibot pasla sa highway ti ang iban bas mahapos. Ado ginahimo nila nga entrance kag exit dire karon ang sulod sang provincial Capitol. Lamang ati sila ay makapenetrate karon sa siling traffic situation. Ang ati ma-experiencehan subong hapon adre sa bahin sa syudad sang Iloilo. Te may more expectation pagidbuas no kay may fluvial parade Bumbutsam ni Senior Santo Niño adre sa bahin sa syudad sang Iloilo ngati mo na ginapanumdom naton especially sa may mga transaksyon ngati mas mayo ngati temprano no kag kun may motor mas mayo pa kun motor no nga makalusot-lusot la kay ti sa mga salakyan nga daloon kati makarender kay sa Malawi ka oras subong ati inline karon sa dinagyan 2024 diri karon Bumbutsam. So sa iban sa karon nga situation grabe gali kitaon gali di Bumbutsam po. Ang traffic hasta patuglis Sports Spreads no dire kita gatindog di sa may dire sa may tubang sa Capitol kitaon diring traffic ko. Ang salakyan to mga modernized galabaw ning ila sining ulo grabing traffic. Sige be, liso abi mo kamera be pa kita ta sa mga kabumbo ta. Grabe pati ambulansya do na trapikan man ho. Jones liog ko be liso sang kamera ta pakita ta to nga lawig-lawig ang traffic. Wait lang. Kay pakita ta diri karon ang traffic situation adre sa area na no. So muna ang diri naga-flash subong sa live amo ning mga salakyan pakadto diri sa may downtown no. Heading nisla dis sa downtown area. Why na sang may gapabalik di kay ginhimo na one way ang isa kay nato do nagpilit gid diri. So boto do naglawig pag ang traffic kay nag-U-turn naman sa Bumbutsam siguro ay sabay inform lang may ara sang sang closure de no one way lang di ang ginoccupy ang dalan pakadto diri ka sa may downtown area sa aton sini nga mga Bumbutsam. Ang iba nagalakat pag nagapamangkot kay duway pag sila balo so, kudis lang sa sakay. Bonifacio Drive Bumbo Jomar halinto sa may kuy na ko magsalawer Banala Pass kung mapadulong ikaw or malabay ikaw sa Kapitolyo one way lang ina dira and then right turn lang ang available to General Luna. Hindi na sila pwede maka-left turn or pwede sila maka-left turn pero hindi sila makaagi dira sa gyapon sa may judging area number 2. Pwede pa. Ano plastada, Joms? Kung halin sila sa may diri sa may Lapas, Bumbutsam, labay sila di Sports Bridge, diri sa tubang abeka by Hall of Justice at tubang ka Capitol. Kung gusto nila mapa-downtown, so same route gyapon. Pwede sila kaagi diri sa may
atubang gyapon sa Capitol pero hindi na sila kalapos diri sa may judging area, diri gid sila patuog going to James Basa, Bombo Champ nga street. Pwede ako magsala, Fermin Karam to James Basa. Yes. Ang pawala tapos ang sa patuo iya General Luna. General Luna, no, ang patuo nga way. So muna ang sitwasyon diri, ang apektado lang gid pabalik, no? Ang mga ruta kay ang iban kay nading isa dik bayiho. Yawan sa dik hulat karos piyo nga jeep. Diri sa tubang ka Capitol Bombo Champ kay biya kuno magi pa di tigin hambalanta ka diri siya bantay diri sa may likod, diri sa may muli bla. Likod sa nga judging area number 2, kadiri na nagaagi tanan. Halin to sa may parola pag-abot dira sa may General Peralta bla, dira sa may Bureau of Fires ang unang opisina, dira naga-turn right going to Grandstand tapos sila pangalihid sila sa Molilone, alapos na diri sa may area sang likod sa Grandstand to, tapos pabalik diri sa may Lapos and Rizal area, diretso diri sa may Lapas amo na ang ruta dira aga gina agyan na sa mga jeep kung pabalik ikaw sa may distrito diri sang Haro, amo man diri sa may distrito sang Lapas, diri karo Bombo Champ. Ti amo na magluwas sa mga tawo, ti amo nang sa mga nagalakat ang mga driver man, no, sa mga jeep amo nang isama da sa apektado kay ti do halos pila na ka minutos ang ila sining stuck sa traffic bangod sa sining pila ka mga activities man diri sa may syudad sa Iloilo, diri karon Bombo Champ. All right. So ang iban sa niya, no, ang latest diri karon nga mga development kag pila ka mga traffic situation bantayan diri sa may Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sini iyang situational report dira sa may Bonifacio Drive sa tubang sa Iloilo Provincial Capital. So bangod nga ginoccupy dirang isa ka lane karon na one way na lang diri ang Bonifacio Drive sa aton sini matag Palamati. Ni rason nga ti medyo nagpugok pag ginang dalagan sang trapiko. Pero magluwas sa pagpugok sang dalagan sang trapiko by tomorrow mayara sang emergency power interruption. Atensyon man sa aton sini nga mga kabumbo. May 3 ka oras sini iyang emergency power interruption nga ipatigayonon ang More Electric and Power Corporation, ang More Power Iloilo. Standby bala kay check karon tamanang karon sa aton sining mga kabombo ang dugang sining mga detalye na tuhoy sa sining 3 ka oras, no, nga emergency power interruption sa aton sining karon nga mga kabombo. Anong mga apektado sinadri nga mga area sa sining pagpatigayon man sang emergency power interruption. Kag nga may ba emergency power interruption anong plastada sini Banwa standby kay chikaron naton ina ang linya man sang spokesperson sang More Power Iloilo sa kay Miss Joy Fantilaga para nga mahibaluan naton ang dugang sini nga mga impormasyon, at least mapreparahan naton ini sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Oras nato na 20 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa palatuntunan na bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nakita na ninyo Banwa ang sitwasyon sa pagpugok sang dalagan sang trapiko pasulo diri sa may city proper area. Sa nasiling na naton kon hindi man lang gid atuman kay importante ang inyo siniya nga padulungan diri sa bahin sa city proper, mas maayo nga ipaiway nyo ina kon kinahanglanon gid ati sa aton sini nga mga kabumbo maka-eksperyensya gid kamo sa pagpugok sang dalagan sang trapiko. Halos bumper to bumper ang sitwasyon sa aton sini nga mga taga Palamati. Pwede man kamo makagamit sa motorsiklo, pero bisan motorsiklo pa gani medyo mapropinot gyapon ang pila ka mga alagyan. Pero may mga areas man iya nga matrutawhay sa bahin sa city proper area nga sandig sa aton sini may impormasyon tawhay pa sa sinimatinyon, no? Ang area nga matawhay diri sa aton sini nga mga kabombo Isnart kag General Luna, no? Tawhay man ang Calle Real
Amo nang mga areas dire nga matrutawhay. Anyway, balik-balikan ta ang linya karon ni Miss Joy Fantilaga sa aton man sini nga pagpangalagad matapos gilamang pila ka importante nga mga pahanumdom oras. Dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Anon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik din sa pagpangalagad sa Bomboray sa udto sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo hibaloon naton ang dugang may impormasyon may kangtanan sa sining emergency power interruption. 3 oras ni buwas sa kagahon. We have on the line live via messenger si Miss Joy Fantilaga, spokesperson sang More Power Iloilo. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay Soto. Bombo Cham, good afternoon and good afternoon man sa aton sining mga tagpalamati. Yes, Miss Joy, luyang naton may baluan kung ano ang rason sa sining emergency power interruption buwas sa kagahon, 3 oras, Miss Joy? Bombo Cham, gina-expect naton nga magasaka ang demand no sa aton sining 69 kV line 2, which is ang ka-connect sining aton nga Mola substation, ang aton nga Megaworld substation, kag ang aton nga mobile substation. Ang wala substation naton ang mga areas nga connected dira ang city proper kag may molo and then may portion sa nga Mandurriao. Ang Megaworld naton, ang Megaworld nga area may mga parts sang Arevalo, Mandurriao and Haro. So ang ini nga mga areas Bombo Cham gina-expect naton nga umpisa actually no subong adlaw until gini siya sa Wednesday kay damo sa mga activities. May mga kiosk nga mga ginpang install na subong umpisa na karon sa subong adlaw. Ang aton nga ang pagpatigayon sa emergency nga power interruption karon sa gagahon is part ini siya sang aton nga dinagyang contingency measures no para nga malikawan naton ang unscheduled power interruption sa highlights mismo sa nga dinagyang. So we hope no nga mahangpan kita sa aton sining mga customers nga affected sa sining power interruption. Actually ang aton nga patyan dapat ang aton nga 69 kV line 2 no ang tatlo gini ka substations ang affected sa 3 hours nga power interruption, but ang aton nga Megaworld substation kag ang aton nga mobile substation i-connect naton sila or i-tie up naton sila temporaryo sa aton nga 69 kV line 5 sa pihak nga linya naton para nga mas spare sila sa 3 ka oras nga scheduled power interruption. But since nga may tie up, kinahanglan anay naton nga magpatigayon sa quick interruption para ma-implement naton ang feeder tie up sa iban nga linya. So ang Megaworld substation kag ang mobile substation may power interruption sila nga ma-experience pero mas malipot i-compare sa 3 ka oras nga gintalana naton nga schedule. So ang oras nga gin-request naton is from 2 AM to 5 AM. 3 ka oras para ini siya sa Mola substation kay dira kita mapatigayon sa aton nga correctional works or aton nga correctional works no sa may Mola substation. And then ang aton nga mobile substation kag ang aton nga Megaworld substation may 30 minutes nga power interruption before mag-start ang work from 2 to 2:30 AM and then from 4:30 AM to 5 AM kung matapos ang activity. But i-expect nila nga may tendency ni siya nga mas mapatimprano sa 4:30 AM kung matapos ang activity. So pwede nga wala pa 4:30 AM, pwede na kita may tendency nga maka-experience diwa sang power interruption ang mobile substation naton kag ang Megaworld substation. Alright, so expected nga damo ang mga kinahanglan sang load or magataas ang load demand sa sining mga inadlaw humalin sa karon abi Pizza 25 tati may mga food festival hasta sa Pizza 28. So ang mga works nga ni Miss Joy
pwede naton ma-explain in layman's terms para nga daw mahangpa nila at least without dealing with the technical terms. May anong pinakasimpleng form naton nga mapathag sa mga konsumidor hilabi na sa mga apektado sining emergency power interruption, Miss Joy? Ang pinakasimple siguro nga term is may ara kitang ano ba ang specific na term? I-correct, no? Kumbaga, bombo siyam sa twerka nga naghalog ka hugton ta. No? Ang term, no? Nga aton sining pagahimuon sa aton sining molo substation. Kagati, amo na bala, tatlo man lang ni ka oras, nagligad ganito, tatlo kadlaw. Technically, ang aton nga activity is madira lang sa mga 2 hours. But ginkatanganin naton sa additional nga number of hours kay syempre may pagpatigayon nun pakita ba lang nga switching hindi naman na iya nga pagpatak sa alas 2 mo start ka na dayon kay gradually ipang off na naton pa isa-isa ang mga feeders naton nga sa molo substation kag sa iban pag ini substation nga affected. So it doesn't mean nga pagpatak sa alas 2 mo start na ta dayon kay may mga switching pa na siya kapag patigayon nun. So, technically, ang activity lang ginaton actually is mga dira lang sa less than 2 hours. Ang 1 hour nga na gin-prepare na siya naton for our switching. All right. Miss Joy, thank you so much for your time kag paghatag sang advance information man sa aton sining mga kabombo and of course sa mga konsumidor sang More Power. Thank you, Bombo Cham, and good afternoon. Dari wabit si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson sa More Power Iloilo. So, 3 oras. Hindi ta maniguro magani iya mabatsagan. Kaya iban sini mamuok pa ang tulog. Sa aton sining mga kabumbo. Kung ang kilala ko pagani 3 oras na dasig lang nabubutsam na sustiner ta gani itong 3 tum 4 kadlaw. Hindi pala. Anyway, sa aton sining mga kabumbo kabahin ini sa mga contingency plan man sa More Power Iloilo, no, sa gin-explain nga ni Miss Joy para nga hindi na kita makasalapo sa mga unscheduled or unwanted power interruption sa aton siniya nga pag sa ulog man sang Dinagyang Festival 2024. May sunog pagin Bombo Mel nga nagluntad kagayna sa aton sini nga mga kabombo dito sa may city proper area. Anyways, pasiplatan taman na dugay-dugay pero na fire out naman to sa aton sini mga kasimanwa kag hindi mangintuman kadako ang makabig naton siniya nga damage nga natuga. Standby bala kay mapakapitulyo kita nay? Mapakapitulyo kita standby sa kay Bombolin si Bade kay si Gov Toto nagapangimbitar. Nagapangimbitar sa publiko nga magbisita sa Gastronomic Food Festival and Bazaar sa Iloilo Provincial Government. Ang bilog nga dalan, hindi maging sining nga bilog nga dalan, may particular lang siguro iyang dalanon dira. Pero ginpakamayo na lang nga ang likod nga bahin sang Kapitolyo, balang dalan sina dira. Ginserado kag dira ng pwesto ang mga kiosko sa aton sini karon niya nga mga kulturan dira ginagapangimbitar ng gobernador kag kagina sa report ni Momo Jomar Tubang lain-lain naman to yang mga products dira ginatagan man sila sa nga kay gayunan nga makabaligya sila didto sa aton sini nga mga taga palamati. Check ta bala si Bombolin si Badi Bombolin sa report ta please come in. Ginaimbitar Bombo Cham ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang publiko para sa pagbukas man karon sa Gastronomic Food Festival and Bazaar sa Iloilo Provincial Government. Dari ni siya sa area sang Molyeloni Street, Iloilo City sa likod ini siya sang Iloilo Provincial Capital karon alas 5:30 sa hapon ni ang ang pagbukas gino sa Food Festival sa Iloilo Provincial Capital until midnight ini siya. Umpisa karon January 25 to 26, 2024 and from 10 in the morning until midnight sa January 27 to January 28, 2024. Sunod diri kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Mag-participate diri Bombo Cham sa mga kiosk sa bahin sa Iloilo Provincial
government amo ang mga local government units nga kung sa diin i-showcase nila ang ilatag sa ka mga hometown products halin sa food, sa drinks, kag syempre samtang nagakaon, nagainom dira no ang aton nga mga mga tawo, mga dumuluong man abi diri sa aton or mga local lang abi no, may ara dira sa mga mga ma-enjoy nila nga music kag saot-saot syempre ipakita man kun ano ka mainabyanon kag hospitable ang mga Ilonggo sa pag-welcome sa publiko sa sining dinagyang season. So pangabay sa aton nga gobernador nga ti magakit anay kita to karon sa may likod sang Iloilo Provincial Capitol kay aside no sa pag-enjoy sa mga manamit nga mga pagkaon halin sa nagkalain-lain nga mga banwa diri sa probinsya sang Iloilo ara man ang bazaar nga nagatanyag man sang pasalubong products kag mga souvenirs nga pwede gid mabakal sang aton nga mga dumuluong magkadto diri sila para nga magpuli sila sa ilatag sa mga lugar may may ara sila sa remembrance nga nakapadulong diri sila sa Iloilo. So ining area nga ini emphasize gid sa aton nga gobernador, safe iniya kag ma-enjoy gid sa aton sa mga pamilya especially sa mga guests naton diri sa Iloilo. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Well, karon sa hapon, buksan naton ang aton nga food festival diri sa Capitol for the Dinagyang 2024. We will feature ang mga food products no sang aton nga mga kasimanwa kag sang aton nga mga kabanwahanan. And for the first time, diri naton siya ibutang sa likod sang Iloilo Provincial Capitol kay ang aton nga Capitol grounds himo nila naton nga palamasyaran no, sang aton nga mga pamilya. Okay, invitation na lang po sa atin. And imbitado ang tanan no nga makigambit sang selebrasyon sang Dinagyang 2024 sa syudad sang Iloilo. Imbitado man kita no diri sa Iloilo Provincial Capitol because ginprepara na aton ng aton nga grounds, ang aton nga lights no kag ang aton nga food festival kag ang aton nga kasadyahan sa Kabanwahanan 2024 ang aton nga F5, the Fun, Foodie, Friendly Festival of Festivals of the Province of Iloilo, showcasing different festivals from the different municipalities of the province no ang aton ubos puwersa nga pagsuporta kag dugang nga pasadya sa Dinagyang 2024. Basta Radyo, Bombo, number 1. Oh, iyang gob. Pero, daw makabig naton nga overwhelming man ang suporta sang provincial government, Bombolins, kay humalin sang nakaligad sini nga mga tinuig. Ang mabatian mo lang yang Capitol or ang provincial government, iniya personal ko nga opinion sa iban siguro basi kon ma-agree man sila. Pero mabatian mo lang yang Kapitolyo nga ara dira ang judging area number 2 kag may ara man sila sang may food festival man dira sila sa Capitol grounds. But this time or sini nga tuig kumbaga pa Bombolins ang term ko sini nga gamiton do magarbo ang production ni Gob kay ang Capitol grounds ginbutangan sang light sumalin sang nagligad sini nga Disyembre ginbag-o naman subong nga ako inside sa celebration sang Dinagyang Festival kag sagwa didto na ang food festival tikon bilog ka mga pamilya kadto kamo dira lagaw-lagaw kamo to sa Capitol grounds kung gutumon kamo pwesto kamo dira sagwa pwede gid Bombolins. Amo gani Bombocham do subong do mas nakilala bala ang kasadyahan Bombocham unlike before nati do lang ni siya abi ng bispera sang Dinagyang Festival pero subong do gin pakilala gid sang Iloilo Provincial Government ang kasadyahan sa Kabanwahanan. So ang hambagan niya diri sa aton nga gobernador hopefully sa sunod nga tuig naman Bombocham mas mahatagan pagid sang
effort kag mas maganami pagid ang pag-organize sang kasadyahan sa Kabanwahanan 2024. So ang bilog nga Capitol Grounds gin-reserve na naiya sang Iloilo Provincial Government para sa aton nga mga dumuluong, mga local man abi nga ti makalagaw-lagaw dira sila sa sulod kay syempre ara dira ang lights makita dira nila makapa-picture sila dira kag sa tagwa dito pwede na sila dayon kapanyapon or pamahaw man or panyaga since nasa 27 kag 28 bukas ina siya until 10 in the morning until midnight, Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Thank you so much sa Bombolin sa imo siniiyang report direktamente karon sa may Kapitolyo. Ti subong iyang tuig hilabi pang subong lang kita naka-experience liwat sang pagbungkag sang mga pag-istrikto in terms ng pagtililipon, bangon man gani, nga halin kita iya sa pandemya, ti subong, kumbaga pa, ginakaidlawan gid ang mga food festival. No? Ti may mga nagkalain-lain kita dring area nga mayara sa food festival. Sa aton sini mga kabumbong, umpisa karon na bis gabi. Within 4 days, tingwain nyo nga makatuan tanan para nga ma-enjoy ninyo ang syudad sa Iloilo sa mga kabumbo naton nga mga foreign and local tourist. Now, diri iya karon sa syudad sa Iloilo. Hindi naman kamo kinahanglan nga magpabanwa pa kay ang mga kabanwahanan kung anutong mga namit sa ila sa mga kalanunon, kung ano din ang gusto nilang i-feature mga produkto nila, gindala na diri sa Kapitolyo. 42 minutos sa nakaligad sa takna siniiyang alauna sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Buwas pati gayunon ang fluvial parade sa aton sini karon nga mga kauturan dira sa may Iloilo River. Sa mga deboto, sa mga luyag nga magpakigbahin, yari ang dapat sinininyo tandaan kay may mga limitasyon nga gin-lay down diri ang Philippine Coast Guard. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana, please come in. Ipatuman ang strikto nga mga pagsulundaan sa pagkahiwaton nga fluvial parade ang buwas nga adlaw sa Philippine Coast Guard ug sang San Jose Parish Placer. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Joselito Candoleta, miyembro sang Liturgy Committee sa San Jose Parish Placer, iya ginpahayag nga 18 tungod 55 anyos lang ang patugutan nga magasunod nga bilang deboto sa fluvial parade. Alas 12 sa udto ang embarkation kag may embarkation area man ini kung sa diin magatipon ng mga deboto kag exactly 1:30 mahalin na o kung maumpisa na ang amo nga fluvial parade kay kung pag may ara pa man nga magahingagaw bala o kung maluyag nga maghingagaw malapaw na sa 1:30 hindi na pagtugutan pa nga magsaka sa amo nga mga bangka kag isa lang sa Kagindugang Mandiri ang 12 ka fiber boat ang magaupod sa fluvial procession, isa sa mga religious activities ng Rinagyang Festival sa buwas nga adlaw kag mas madamo ini kung ginpaanggid sa tinalikdan nga tuig sa diin yara lamang sa siyam ka fiber boats ang nag-upod sa parada sa tuig 2023 kag suno man kay Mr. Joselito Candoleta sa San Jose Parish Placer tunga lang sang kapasidad sa kada barko ang sarang makasakay. Iniagod masiguro ang seguridad man sa mga deboto nga magaupod sa amo nga prosesyon. Ginpahayag man sa simbahan nga yara lamang sa 491 ka tiket ang ilay pagpanagtag para sa fluvial parade. Kagang iban nga hindi naman iya mga kabombo kag bombo champ nga makaupod sa fluvial parade, sarang naman iya nga makapasakop sa solemn foot procession nga magasugod sa Freedom Grandstand mariko sa isa ka hotel kag malabay sa may dalanon sang JM Basa kag magatakop sa San Jose Parish Placer nga pagasundan man sang Santos nga misa kag ginahingyo man sang simbahan sang San Jose ang mga deboto nga magdalagid sang imahe sang balaan nga bata nga si Senyor Santo Niño sa adlaw sang prosesyon. Yari malakay pamatian naton ang pahayag ni Mr. Joselito Candoleta ang miyembro sang Liturgy Committee sang San Jose Parish Placer. Now, ang first gid nga we have a meeting with the Coast Guard 5 times na. At least nga ang drive gid sa
fluvial na parade with the safety of devotees and pilgrims. So we have the device plan every fiber, let's say maximum capacity is 80 passengers, 50% ang makasakay. We have 12 fibers now. So more or less, ang na-estimate namang makasakay din ng device nga may ticket is 491, 491 more or less tickets. Now, may regulation. Last year, may natapos dito na may daw na hinimatay. So, there's no ambulance at all. So, first of all, dahil pinapasalamatan naman ng Coast Guard Ginaway, nag-devise silang hindi na ito maluwa. Passenger na maglayan ng matsak. There is a speedboat nga to serve as an ambulance. No? Then, kung bakit man ang regulation naman sa Coast Guard sa Paris, is ma-regulate, first of all, na ang age din ko naman na 18 to 55 years old, physically fit. Then, no backpacks, regardless man da kung anong unod sa backpacks, no? Mineral water, hindi Japon ni pagtugtad. Then, the third is no pregnant woman, no PWD, and with identification card. That's it. Ang sugtan niya sa Coast Guard. Kaya actually, safety nila gusto eh. So, that's why nga, we from the Paris also, na-anticipate na naman nga damagin man niguro mga ating saman. Pero we don't have any choice but the safety of the pilgrims and devotees will be flying the fiber, motorized, modernized fiber boats along the Ilocos. That's it. Nabatian ang pahayag ni Mr. Joselito Candoleta sa San Jose Parish Placer, Bombo Champ. Para nga wala na iya sang may matuga pa nga biriya kung ano man ang ginapangabay, bombohanan, kabay pa nga sundon man, sa ngaton siniiyang nga mga kauturan sa mga deboto ni Senyor Santo Niño para nga mangintayuyon bala ang fluvial parade. Kung hindi sila makasakay sa upod abi sa sining fluvial parade, pwede man sila makasunod, lakat-lakat lang sila bombohan. Amo man sila sa gyapon siguro kag duway man sang kinalain sa aton sini nga mga kabombong importante sina dira nga ang panugyan pagid nga magdalaman sang mga imahe ni Senyor Santo Niño bombohana. Pwede gid sila Bombo Champ makapasakop sa solemn foot procession after na inaasang fluvial parade kung hindi gid sila makahingabot mula sa 491 ka ticket nga ginhatag man sang simbahan kag sang Philippine Coast Guard kay para tayuyon bala ang pagselebrar o kon paghiwat man sang fluvial parade kay nagligad nga tuig kadaan, nagdelay bala sa oras kay may gipanghulat pa ang mga VIPs ti sa subong nga tuig espektuhan kag insigida 1:30 masugod nagriya ang fluvial parade, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kay Dia Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Balikan ko ang linya bala ni Bombo Jomar kay ang mga operator sang jeep nagapasalamat diri sa extension sang consolidation. Pagpaidalom sa co-op, wala na sila sang gana bangod sa anomalya. Por Diyos por Santo. Sino man abi maganahan nga mapa-consolidate ka pa, mapaidalong ka pa sa kooperatiba kay sang napasar ang local public transport route plan sa una pa lang tong hugada bala nga napasar tong palpak nga LPTRP amo man tong tion nga sarado na iya banwa ang pagpa-consolidate. Naggalibog aning ulo naton nga matapos adto kung tingin na amyendaran, may enhanced local public transport route plan naman kita karon sa aton sinumang kauturan. Sa ginamyendaran ini, sige man itong yapon ang panawagan nga magpa-consolidate sa mga wala makakonsolidate kay man hindi nakabiyahe, so on and so forth. Pero natukiban naton sa aton sinimatag palamati nga igo mura iya nga habil-habil na lang ang mga inadlaw
sa pagpanugot sa mga sa mga traditional jeepney nga wala makapa-consolidate nga makabiyahe pa dito na kag na hibaluan na balahuba nga why nagaliis ang available pang ruta for consolidation. Tipila pa tong mga naghingagaw sa consolidation, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag nagbalayad. Kag karon nagalibog ang ulo. Pati nakapakonsolidate kami, nagbayad kami, why kami to sa listahan. Pero tiambal sang mga operator, sige na lang hindi na lang kami ang magpaidalom sa coop, buhay kami nadulaan kami gana bangod sang anomalya. Check ta ang follow-up report, dugang ang mga balita with Bombo Jomar Villa. Joms, sa report, please come in. Bombo Champ, again, abi-abi, no? Kag nagapasalamat ang piladre ka mga jeepney operator. Sining damlag lang at ingin anunsyo diri nga extend naman, no? Ang ining deadline sa consolidation at to Abril subong nga tuig, no? It means nga may 3 pakbulan ang mga jeepney operator kati maka-consolidate, no, sang ila sinitag sa diri ka mga unit kiti sa matandaan sa katapusan sa bulan sang Enero kung hindi ka pa maka-consolidate, so makabig ka ng kolorom, no, kung madakpan ikaw abi sang enforcer o kung LTFRB ngati nagabiyahe ikaw abi sa aton sinikadanon nga way pa nakapaidalom sa kooperatiba kung way pa makonsolidate ang imo siniyang unit, no. So with that announcement sang dablag lang, nagapasalamat diri ang pila ka mga operator bangod nga sige hapon makabiyahe pa sila diri sa syudad sa Iloilo. Kay may pila diri ka mga operator, Bobo Cham, ang way pagligyapon naka-consolidate bangod nga may problema sa ila siling co-op, no. Siguro madumduman mo ni nagligat tungod nagpabumbo made ang pila ka jeepney operator diri sa may distrito di sang Condres area sang Lapos, pati pila to ka jeep to ang nagbayad, no, sang ila sini abing money, no, ila sini yang operator at gali nga natukiban nga way gali makonsolidate, no, ang ila sini yang unit adri karon na bumutsa mga do na kanungunan sila sa ila sini nga kwarta ang ginhatag sa co-op, mati way man gali sila mapaidalom sa consolidation adri karon bumutsam suno kay alias Los ay isa lang ka jeep operator ngati ang pahayag sa natungdan nga umpisa nga may deadline to abi ang consolidation, so dito na sila nga nakulbaan basi ngati magtapos ang deadline kag hindi sila maka pa-consolidate, so apektado ang ila sining pagitanaan. So with this nga extension pagid kat sa bulan sang Abril, aga pasalamat siya ugaling may naman, no, after sang pag-abot abi sang bulan sang Abril kag basi kon ma-deadline na gito tuod adri karbomot samso basi bandulaan sila sa pangabuyan. So ang panawagan sa natungdan nga kun pwede ngati tapuso na lang ang tuig abi 2024 ngati ipasugtan ang anay nga mabiyahe ining mga unconsolidated diri karon nga mga jeepney unit adri sa may syudad sa Iloilo. Ginpabutyag man sini ang pagkadismaya, no, sa yasining co-op abi Bobotsam. Kasi una naganahan pa siya kuno magpasulod sa co-op. Upisa ko nung natukiban sa natungdan nga duway man lang pulo sabi ang ila sini nga gipagbayad, duway makuno to gin paidalom sila sa consolidation. So duway na kuno sa gana, no, magpaidalom sa kooperatiba. Bumbutsang bangod nga amo nang patakaran amo na ang sistema drop lang nga naghatag na sa kuno kwarta pero way sa gyapon ado kasubong nga ginhatag lang way sang kabaylo bla nga ang expect kun tani nga makonsolidate na ang ila siniya nga unit diri Bumbutsang. Suno sa natungdan gakalipay sa pero may bilin sa gyapon nga kasubo bangod nga basi pag-abot sa bulan sang Abril nga hindi naman sila nga makakonsolidate dapat ang ilan sila nga co-op duhay kuno gyapon way makyapon makonsolidate ang ilan sinitag sa diri ka mga unit. Ang iban amo na may ginapiskwela pa, no, Tido nakabayad naman sila bala Joms? Nakabayad na gani amo na pubutsang sa 2020 way sila makonsolidate tao? Asang 2020 pa amo to kuno ang pahayag sang ila si ka presidente at the same time ang vice president si Leo de Lara to sabay panay transport co-op lang agin dismiss kuno kay Parbe ang ila sa nga consolidation
Ti kung gin-dismiss ka LTFRB, ang ila sini nga consolidation, di ng kwarta. Amo na gani ang na-mention to sang natungdan nga gin paidalom niya na sa may sa sining consolidation ang ining mga unit diri Bobotsam kag naghatag to sa money. After sa nakahatag to pila punot to ka bulan to nga gin dismiss kag TFRB kay do may kulang to sa ila sining requirements mo. Oh. Bobotsam amo to nga do petisyon to sila nga ay balik tong ila sining consolidation nga ipa-consolidate yung mga unit hasta nga naglap o tong do nag-rally to sila sa may tubang kag TFRB sa naglikat pag ito yung tuig. Oh, diri karon Bobotsam subong do. Ang isa pagid sa mga pamangkot diri Bombojo, marway naman sang consolidation pa. Kay di bla amo nang natukiban naton nga ulihin na lang gin pabalo sang LTFRB nga the moment nga napasar ang local public transport route plan but silingon nga okupado ng tanan sini nga ruta. So wala na iya sang hindi na sila makadugang pa sa mapa-consolidate para nga makabiyahe. Nga nagpinanawasagan pa iya kapanawagan iban sini man transport cooperative nga mapa-consolidate pang iban sini iya nga mga operator. Kay why naman gali isang slot, Joms? May LPTRP na mo ang iba na pang plasta na dang ilan sini nga ruta. Adra karon abang mo champ. Aribla si Ma'am Los no sa ba-interview diri sang Bombo Radio. Salamat kay gusto ko kay may extension kami at least makapiparar man kami nga mga operator kag ang akong driver kay simpre may kabataan man sa nga ginasagod kag na may estudyante sa at least makatipon-tipon man sa kag makapangita sa sang masailuhan niya kun diin sa maubra nga trabaho sa bala nga may sagod man sa siya pamilya kag ang may estudyante para sa kadaan. Ba mo ginabot layda. Balik ka mo ya, why pa mo consolidate ginaw? Why kami nagpa-consolidate kay hindi ko gustong magsulod kami sa co-op na mga palpak. Kay ti sang nabalaan nyo to nga lehe nabalaan nyo nakabayad ka mo ay tapos why manggali na consolidate. Duay na kamo gana? Yes, na insakto gina. Pila ka bilog, ma'am? Ano sir, hindi gutod-utod man gid man. Kamo ka bilog, ma'am? Damo kami damo kami Kaya mo nagatulig man tani na kuan nga kung makonsolidate kami sabto, tani tuloy-tuloy naman ang amon nga ya depende ko ni renew kami sa amon nga co-op galing iti. Wala man kami nakasulod sa co-op ati. Bain na lang da. Duay na kamo ti interest pa nga masulod. Pina. Una nyo nga desisyon na okay man tani kun co-op no? Pwede gid. Nakita nyo ma'am nga do nagdula gana nyo? Tula na mong gana tungod sa kalatabo sa co-op nila bala subong naka problema gid. Ang isang ano ma'am? Ang isang mga nagabalayad nga pasulod nila sa mapaka-consolidate sila ti nagbinayad lang wala magali sila ma-consolidate ano na lang nabi. Maria halin January hasta Abril do dako na nang bulig sa inyo. Bulig na sa amon Bagbo Jomar kay siyempre daw may extension makapiparan man kami kag makaano man kami sa amon nga Joms? Si Alos Director Bobotsam at least nga maka-biyahe sila anay Director Bobotsam sa bulan ya sa Abril gila siniya nga extension sang ila siniya unit at the same time suno sa natungdan kung na roadworthiness ang ginabasihan maintain niya man bilang isa man ka-operator agila siniyang unit for safety ban sa mga tao nga hindi yung mga tapaan ka ano da sa ano kuno gani Joms ang extension hasta ano nga bulan? Abril. Ma-extend pa gid ni. Abay ko gani final na to hamba ni Marcos. Ma-extend pa gid ni. Bala mo nga may eleksyon. Kinanglan nila magpagwapo. Dayos nga na nang ila sini nga clutch to sa People's Initiative to. Tapos ano pag ang mga gindayosan ng mga clutch sa mga awag sini mga politiko. Ti parang sa muto nga mga dayos nila nagaaslom ang pananawan sila kag panabor sila sang pumuluyo ti para magturutami sila ipa-extend naman anay ang parang gaan sang tsimpo nga makapa-consolidate balan mo ang iban sini pigado niya mula ni palang buyan na
Di na. Oh, natawab lang pag Gabriel, extend naman na nila para nga madumduman sila sa pungluyo. Bahaw gingaan gyud nila tsansa ba? Si amo sino si congressman, si amo sini si senador, si amo sini gaan kami nila tsansa ba? Bahaw gulikin gid sila sa mga pigado. Ngi nyo eh. Abot na ya. Abot na kung sa una, abot na ni Rocket subong, abot na ni Bubot. Joms? Amo na budlay kun di pagpasugtad mga pumuloyo bombusam. Ang hambalo na nila karon kita ilas puntak bulpen ha. Hindi gid pagsida ng ang pintok nga sa ang pamuno sa ilang siningangalan. Oh. Sige. So muna. Ay, Joms, by the way din nga mga area tawhay subong. Oo, dire sa may area sa Caduana Street, corner Jembasa, no? During na mention tangin balabaga na din sa Gastel Barrier, mga jeep pakadto pabalik dire sa may downtown, hindi nakaagi, no? So dire sila ba turn right pamuli, alapos dire sa may judging area number 2, lapos dire sa may Rizal Lapas, paputsam. So para sa bawat based observation naton, light traffic, no, ang makita nato dire karon nga sitwasyon. Same as well dire karon sa may downtown area mismo. Dire Bombocam kag dire sa may iyaka Chinatown day nga arpo di may babaw. Palapos dire sa may Isnad. Dire ginsaraduhan na kay may mga kiosk na di, no, magtimbang dire karon nga bahin. Dire karon gabi pwede nang muklagaw di. Halin dito sa may area dire sa may Solis Street, dire sa may Valeria, may mga food kiosk na dire in line karon sa food festival asa gid dinagyang 2024 dire Bombocam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining nga mga balita. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo. Sa manayanay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados. Sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasahan
masulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra
3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo mga kabombo. I'd say happy dinagyang 2024 and happy walking. Nag-start na yung walk ko. Coming here from Mandurriao. Mayo lang kay lapit lang, no? Ako naging walk. Dira lang na yun sa may De Leon. So, lakat-lakat going here sa Bombo. Kay tiasta na lang galito ang jeep. Naging sakyan ko. Nagliko na siya sa may Valeria ayon. Anyway, ari kita diri nakalabot gid para nga mag-alagad sa inyo. This is Tita Regine. Good afternoon gid sa inyo mga kabombo. It's a beautiful Thursday afternoon, the 25th of January 2024. Kag nagapanubali kita sa pagdunong sa inyo another set of very interesting stories para nga may kalingawan kita sa sining hapon, sa whatever it is that you are doing right there. Sige lang, padayon lang, pwede gid, no? Nga mga multitask while listening or while watching sa sining program. Padayon na lang pagpaghugas pinggan, pagkuso-kuso sa mga rilabhan yuda, kag panghimos-himos sa sulod sang panimalay. Sige, iilakip niyo na lang dira ha ang pagsulat-sulat sang inyong mga istorya na may ginumpisahan ka para nga may balik-balikan kag may tapuson ikaw and may i-look forward ikaw nga pamutian. Kung mapadala mo na diri sa KLP, pinaagi sa pag-email sa imong story sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa pagsulat kag pagpadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Halabira kita at sa mga manaming at mga istorya in store for us sa niya hapon. So let's start with a song from Albert Acolado from the Bombo Music Festival. Kaobo din niya si Tita Regine and this song, I Need Your Love. Welcome sa KLP Kahapon Lamang program. I need
brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Albert Acolado, I need your love. Pero ako, I need your stories more. So sa liwat, email lang ha. Sulat-sulat lang da. And then padala lang care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede naman maduhol diri sa kaya manunggar diri sa idalom sa Sky City Tower or i-email sa bombo_Iloilo@bomboradio.info. Sugod na kita sa paglingaw-lingaw sa mga istorya nga atong nabaton diri. May ara i-share sa aton si Tatay Eddie sang Ahoy. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, subong man sa katapos ang Bombo Radyo, kag sa imo manog palamati sa sininga programa, kahapon lamang. Tita ini natabo sa akon sa mga 50 anyos ang akon nga edad. Nagapanguma ako sa duta ni Ben. Ang uma ko sa iya duha
or sa iya, ang uma ko sa iya, 2 ka hektarya. Tita nagabasbas ako sang kahon. Hinali lang nag-ulan. Wala ko baliha ang ulan, kinaghingapos ako sang akon nga balasbasan. Sa ulihi, nagalakat ako sa ibabaw sang kahon, pero sige ang ulan. Gulpi lang nagpangilat sang puwerte kasilaw. Tita ang akon ulo, dugin bayo sang halo. Gani sa mabatyagan ko ang pagbayo sang akon ulo, nagtumpilak ako sa tubig. Dungan sang daguob nga puwerte katunog. Tita sang ulihi, nagamat-amat ako bangon, kag hikapon ng akon lawas. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, wala ako maigo sang kilap. Tita sa ikaduha nga hitabo, didto man sa akon talamnan. Nagdako ang galong sa tambi sang akon talamnan, may payag didto. Nagkadto ako didto sa pagpasilong. May duha man katawo nga nagpasilong didto. Tita ang payag wala sa log kag dingding. Nagsaka ako sa balayan kag didto magpungko. Sang ulihi nagpangilat. Ang akon tiil nga tuo daw ginhampak sang baratiya ang akon dapadapa. Nahulog ako sa balayan. Pagtupa ko sa duta, dayon ko hapa, dungan daguob sang matunog. Siling sang duha ka tawo, na ano ikaw? Ang sabat ko, do hinampak sang baratiya ang akon dapadapa. Siling sang duha ka tawo. Excuse the term, ha? Otot ato sang kilat. Tita yung katatlo nga natabo sa akon, bulan ato sang Agosto, tigkiliwi. Nagpangsisi kami, kay puwerte katambok ang sisi, tita. Ang butas nga sisi manami nga pipigan kun matambok. Sa mabuta nang amon alat kag balde, nagpauli kami dayon. Sa nagapauli na kami, tita nagulan, nagadali-dali kami sa paglakat. Tita una gid ako sa paglakat nga tuwang-tuwang ang duha ka alat sang sisi. Gulpi lang nagpangilat. Nakita ko gid ang kilat nga nagalatay sa karsada, sugata sa akon. Ang akon tiil ang ginbungguan sang kilat. Pagbunggo sa akon tiil, naghapa ako sa duta. Do nga nagdaguob sang matunog. Tita sa kaluoy sa mahal nga Diyos, wala man maano ang akon tiil. Tita Regine, basta ang ginaubayan kita sa mahal nga Diyos, ginapahilayo kita sa mga disgrasya. Hindi tagid pagkalimtan ng mahal nga Diyos, mga muyo kita sa mahal nga Ginoo sa adlaw nga tanan. Diri lang kutob, tita, kag madamo gid nga salamat sa pagbasa mo sa inyong akong sulat. God bless you. Sa gihapon, Tatay Eddie Sangahoy. Wow, Tatay Eddie, grabe nga mga chance encounters imo sa kilat, ha? Wow, but hambal mo gani, no? Basta nga nagapangamuyo ikaw for your safety, for your protection. Ati, pasalamat sa Ginoo until now, alive and kicking. O siguro, no, inablang ina, durudaplisan ka lang sang kilat, no? Na feeling mo, siguro feeling mo nga, ay, hala, naigo ka na gid, like, ang una nga encounter mo, abi mo daw ginlampusan sang halo ang imo nga ulo. Pero mayo lang paghikap mo, buwi kagyapon, okay kagyapon. And then sa second time around, ang imo naman nga tiil, ang daw kuryente, hambal mo, no? Pero siguro no, because very, very near gid siguro ang kilat sa imo. Pero puro pa please lang, swerte mo gid sa gihapon. Until nga may third encounter pagid ikaw. But look at you now, alive na alive. And active sa pag-share sa mga istorya sa gihapon, diri sa kahapon lamang program. So pasalamatan nato nina, no, ang pila ka mga chances nga ginluwas ikaw sa imong pagpangamuyo, ginluwas ikaw sa Ginoo, kag sa imong mga guardian angels. So every day of your life, be grateful sa tanan nga mga grasya nga ginahatag sa imo, small or big.
Salamat gid Tatay Eddie sang ahoy. Up next is another story coming from student mom of Lambunaw. Wow! December 18 paniniya galigin sulat, backlog naman kita. Anyway, sa pagpanumbalik natin basahon natin ang iyang kasaysayan. It is now 25 minutes after 2 o'clock. Magabalikan kay LP with Tita Regine pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang Saint Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang gluten From student mom of Lambunaw since December 18 niya inigin sulat, expect nga should be talking about Christmas pa. Anyway, dear Tita Regine. Hapon, Tita Regine, di sa tanan yung makaupdanan mo, dira sa Bombo Radyo, amuman sa nagapamati subong sa imo nga kahapon lamang program. 7 na lang kay inadlaw, kay Christmas na. This is what I'm telling you, ha? Palagi ko ginapamatian ang imo nga Christmas countdown bago ko magsugod sa imo nga programa. Excited na ang tanan, kapin pa ang mga ihado kag ihada sa pagbaton sa ilang mga Christmas gifts, halin sa ilang maninay kag maninoy. Kasadya ang mangin bata, always with great expectations para sa adlaw sang Christmas. Nadumduman ko, Tita Regine, sang bata pa kami nga mag-urutod, nga may ginatago nga nativity set si nanay. Nabutang niya ini sa isa ka karton, kaya ginapagwa niya mga 3 weeks before Christmas. May gamay nga baby Jesus, cocooned in a blanket with partially awake eyes, outstretched arms, nga daw nagasiling, ari na ako. Ginapalibutan ni nanay sang Christmas lights ang Belen, nga may mga toys nga sheep kag shepherds. Kung gabi nagaamba kami sang Christmas songs sa palibot sang Belen. Si tatay kag nanay, masadyang gapamati. Pagkatapos namon amba, may mga dulce kag tinapay nga ginahatag sa amon si tatay. Subong nga tigulang na ako, ginabalik-balikan ko ang hitabo nga ini sa mga bata pa kami. Dungan ang isa ka prayer. Dear God,
Thank you for sending Jesus on earth as a human baby to free me from the bondage of sin and death. Now I realize that the Son of God was born to us as a real, wiggling, kicking infant. There's a way to have peace with God and the assurance of an eternity with Him. Tita Regine, sa December 16, Sabado nga adlaw, nag-attend kami sa mga friends ko sa Christmas party sa Baptist Church dira sa may Santa Barbara, Iloilo. Pagabot namon didto, ara na ang mga womiso from Haniway, Kabatuan, kag taga Zion Hill Group. Nangapi kami kag nagpamahaw sa tinanok nga saging, balinghoy, kag hot pandesal. Nagsugod ang among program, paagi sa isa community singing. Nag-Bible quiz man kami. Kasadya kag ginaarte sang leaders ng Group 1 and 2 ang word halin sa Bible verse kag pakton sa mga members. Nag-intermission number ang taga Pavia Baptist Church paagi sa isa ka ambahanon. Pagkatapos sini, namati kami sang wali ni Pastor Dicain nga na-focus sa content sang 1 Corinthians chapter 9 verses 19 to 27. Na-focus ini sa commitment sa isa ka individual sa gospel kundiin dapat naton dalon kag ipabati sa mga non-Christians ang aton gospel kag dapat lamang nga kita kag ang aton pangabuhi ang mga ebidensya sa maayong balita. Madamo nga true to life experiences ni Pastor Dicain ang iyang ginsaysay ganinangin maathag ang iyang mensahe. Pagkatapos sini, panyaga na. Kadamo sa na-prepare ng foods. May lechon manok, pork adobo, fried lumpia, siomai, atsara nga rabanos, uy namit ni. Kag tinolang manok nga may mangka. May fruit salad man, kag ripe bananas for dessert. Busog ang tanan, kag excited kami nga nagabutay number para sa amon nga exchange gift. Ang nabaton ko, wallet kag shoulder bag. Pang teenager. Gani ginhatag ko sa duha ko nga apo nga babae, si Denden kag NC, mga bata ni girl. Nagpanghatag man ako sa mga gifts sa akong mga close friends, kay nakita ko ang ila happiness sang ma-receive ang mga ini. At these times of hardship, Tita Regine, we can let people know we care. We can pray for them or with them. The most helpful and healing act of all. We should not forget the old paradox Jesus gave us when He said, "It is more blessed to give than to receive." Paying attention pays off, for we are happiest when we give ourselves away. So may the Lord show us, the everyday folks, nga nagakinahanglan sa aton atensyon kag pagpalangga. And kabay, no, may ara kita sang pasensya to truly consider them, as the Lord have so patiently loved us. Pag uli namon, tita, tama kainit sa ginahulatan namon sa salakyan Palambunaw, puro buta ang mga vans, jeepneys, kag ang Kalino bus. Dugay amon hulat, gani sa may nag-agi nga jeep Palambunaw, nagsakay kami ni Nanay Betty. Nabilin ang tatlo namon pa nga upod, kay tibuta na ang jeep. Sa malapit na kami sa Lambunaw, nagbukbo ang ulan. Maayo na lang kay may malong kag payong ako nga dala, gani wala ako mabasa. Pagpanaog ko, agud nga magsakay sa tricycle. Ginaubo ako nga daan, kag paggabi, naggrabe ang ubo ko. Maayo na lang kay may bulong ako para diri. Hasta subong do wala pa maumpawan ang akon ubo, pero nagapasalamat ako kay wala man ako hilanat. Manan ko nga mag-aayo ini bag mag December 24 nga Christmas party namon sa church. I pray that I may feel better before Sunday. I believe that things will always be better than they seem to be when we remember that God cares for us and He came to bring us hope in the darkest of circumstances, and that when we put our cares into His hands, He puts His peace into our hearts. Ayon namin nga line. Tita Regine, I have to close my letter now. Tinag-greet pa siya di sa aton noon. Ko na lang basa ng greetings niya. And good afternoon na lang, no, to all KLP contributors and listeners, and may we not forget to thank the Lord for His love and care
for sending His Son, our Savior, to fulfill His promise of forgiveness and restoration. Ang ining prayer, gina-offer ko sa iya. Lord Jesus, just as the Magi sought you and bowed before you as the coming King, help us to yield our will to you and to follow where you lead. Until next time, Tita Regine, God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Since last month pa ini ang imo nga ginaistorya diri sa amon, Student Mom, I presume and I really hope and I pray no nga by this time ayo nagidikaw sa imo nga ubo kag doing very well na gid no kag kabay nga waay na sang kung ano-ano pa nga mga sablag nga gidabatsyag sa kalawasan. We're always praying for your good health so that madamo pa nga mga sulat ang imo nga ma-share diri sa Kahapon Lamang program. Thank you once again, Student Mom of Lambunaw. And up next, another story ang aton nga igadulong sa inyo mga kabombo. Actually, yung iya sini nga gina-request sa aton tomorrow, pero okay lang siguro, no? Masubong ko na lang ni basahon, NB. I'm sure gapamati ikaw dira. Anyway, sa aton nga pagpanumbalik, another story para sa inyo. Kaupod sa gihapon, si Tita Regine Diridang sa DYFM Bombo Radio, Iloilo's Kahapon Lamang program. Kabelan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity. Ano sulat ni NB sa probinsya sang Iloilo? Mahal kong Tita Regine, maayong hapon sa inyo tanan sa makatapos ang Bombo Radio Philippines, ilimligid sa imo, sa mga pepisan, kag mga maalam nga makaupdanan ko nga nagapamati sa Kahapon Lamang program. Kumusta naman kayo dyan? Sana ang bagong taon, 2024, ay mapayapa at masagana simula ngayong Enero hanggang Desyembre upang makamit natin ang kasiyahan sa ating buhay. Nadumduman ko pa sa tong first year sa akong napag-teach. Kanday G at Ginang M ang una ko nga mga friends. Mga mabuot sila. Kag mga very helpful. Ilabi na gid sa mga estranghero. Pag anak ni Ginang M sang baby girl, ang panganay nila nga anak, ginkuha nila ako Tita Reg nga magninang sa baptismal kag sa confirmation. Kaupod ko ang 3 kuman ka mga co-teachers kag si Mads D
nga kaguro nila G at ginang M noon na asawa ng kapitan sa barko. Waay na siya ginatulutan sa kapitan nga magtudlo pa para nga maalagaan na lang niya sang maayo ang nagdore mi fa so nila nga mga anak. Nagsunod-sunod. So just imagine, Tita Regine, every other year ang interval sang ilang nga mga anak, tubtob nga nakaangkon sila sang lima tanan ka mga anak. Ang panganay kagang ikaduha, mga lalaki, kagang ikatatlo, ikaapat, kag kamanghuran, mga babae na. Meron ngayon ko gamay nga background. Please, thank you. So, syempre, permi sila masadya. Bangod nga bugana ang ilang pagpangabuhi. Iban sa ila, sa karamihan na katamtaman lang ang pamumuhay. Ang duha ka anak nga lalaki, nagkuha sang nautical nga kurso para nga makasakay man sa barko, kaangay sang ilang amay. Ang ikatatlo nga babae, nagkuha sang medicine. Ang ikaapat, nagkuha sang nursing, kag ang kamanghuran, nagkuha sang pharmacy nga kurso. Ang nurse, nagtrabaho sa abroad. Ang doktor kag ang pharmacist, nabilin sa Pinas para nga may kaupod ang ilang iloy. May ara sila nga pinagsamahan sa ilang mga ginikanan. Bago sila mag-asawa, ang first 3 years ng ilang sweldo, kinahanglan tungaon sa duha. Ang tunga, i-deposito sa bangko. I-invest as capital of their family business. Kag ang katunga naman, ang para sa ilang kaugalingon. Talagang mabuti ang plano ng kanilang ama. Tita Regine, do ginahunos lang ang panahon. Sa pagtinguha sang ila amay, kag kooperasyon nila nga mga anak, nag-angat-angat ang ila pangabuhi. Maalwan ang aton mahal nga Diyos sa paghatag sa mga grasya sa ila. Tita, puros na professionals ang ila mga anak. Dako ginang ila kalipay sa pagpasalamat kay Lord. Kada bakasyon sang ila amay, nagabakasyon man ang duha ka seamen kag ang nurse nga makabanding sila. Abi mo tita, ang kahirap nila sa una sa amon. Ang kahirap nila sang una sa amon nga mga kumare kag mga kasilingan nila. Tunog lain na. Nagbugalon kag nagtaas noon na sila. Lalong-lalo na si Mads D nga iloy nila. Do hindi na sila manapak sa mga anay, ilang nga mga abyan. Daw nakalimtan na nila, no? Ang aton mahal nga Diyos, nga amo ang ginhalinan sa mga grasya nga nadawat nila. Do nadula na ang ilang nga pagkarelihiyosa. Ambot kung ano ang nagpabag-o sa ila. Natingala man gani sila G at ginang M. Sang kaayo nila sa una, nga dako gid ang kaibahan sa karon. Tita Regine, ano makapaliwat sang kinaiya o pamatasan sang tao kung may madamo na nga kwarta? May mansyon kag may kotse na? May 20 hectares nga punong na? Permi sila masadya magtipon-tipon, magkaon-kaon, pupod sa mga amigo kag paryente nila nga manggaranon. Kapin pa kung magbakasyon ang amay nila. Duha ka seamen kag ang nurse kung magbanding sila nga pamilya. Pero waay damha ang ila kalipay, nga gulpi lang ginbuslan sang kasakit. Isa ka trahedya ang nahitabo sa ila amay. Nadisgrasya siya sa barko, kag na-disable gid. Ay ikaapat nga anak nga babae, ang nurse, nagkasakit sang pneumonia dito sa abroad. Nagpauli siya sa Pinas kag magpatambal sa magulang niya nga doktor. Dugay man iya pagpatambal, pagpabulong, no? Nga nag-ayo, kagwaay na magbalik sa States, diri na lang nagbulig trabaho sa klinika sang iya utod. Ang subang nga seaman, nagpangasawa na at the age of 23 years old. After 2 years, nagsunod man pangasawa ang ikaduha nga lalaki. Ang ina savings sa 3 ka tuig sang soltero pa sila,
ginbakal sang 5 ka ektarya nga humayan sang ila amay. Matag 2 ka ektarya kag tunga ang kada isa sa ila. Kagang 3 na lang ka babae ang sa poder sang ila nga mga ginikanan. Nagbuligay sila para makapatukod sang butika sa ila ka manghuran nga pharmacist. Kanami sang dalagan sang ila negosyo kay adjacent lang sa hospital ang ila nga pwesto. Tita Regine, daw aso lang nga naglabay ang pag-enjoy nila sang kaharuhay nga pangabuhi. Ang ila iloy dako ang utang sa bangko kay nahigaran sa kasino sang may kaya niya nga mga amiga. Ay hala. So ay kahibalo ang ila amay nga dako ang buhin sa ila savings deposit kay ginbayad sa loan sang ila iloy. Nadismaya ang ila amay sang iya makita ang ila nga account book. Na stress siya kay disable kag helpless na siya. Maskin daw maanuman ang doktor sa pagtambal sa ila amay, pero daw nagaamat-amat lang siya kaluya. Ang pagtuo abi sang ila iloy, nga waay paghubas ang nagatubod nga kwarta sa klinika sang anak nila nga doktor, nga ang mga pasyente nagapila pagkuha sang numero. Kag nakita man niya sa butika, nga ang madamo nga mga tao nagapila magbakal sang bulong. Amo pa nga namarasmasan ang ila nga iloy. Sang nag-bedridden na ang ila amay. Naguntat na siya pagsugal sa kasino, kay ginatipan ang ila amay. Dokadton niya ang iya nga siko sa paghinulsol, pero urihin na ang tanan. Nangayo pasaylo sa ila amay, kaglabaw sa tanan, sa aton mahal nga makagagaho. Abi mo tita, hasta ang kita sa butika, nagamat-amat man ka uy-uy. Kag ang mga pasyente sang doktor, amat-amat man nga naghina. Waay lang kita kahibalo, kung daw ano ang pagparealizar ni Lord sa ila iloy. Daw baliskad bala ang sitwasyon, nga siya nga iloy, siya ang nagpasaway. Walang amay kag ang mga kabataan, mga butanan, kag masinulundon. Sa pihak nga bahin, ang 3 ka babae nagpakabakod gid pagkapyot sa aton mahal nga Dios nga makabangon sa ila nga situation. Tapos sila nga nakadagpa kag sa kaayos ang aton mahal nga Dios, hinay-hinay man sila ginbatak liwat. Salamat gid tita sa imo nga pagbasa sa amo nga episode kag gabay pa nga hindi ikaw magkataka paghatag sa nagakaigo nga panugdaon. May God bless you, your family, and my fellow listeners of your interesting program. Always in B of Iloilo Province. God bless you. Diyan ni Lord, no? Kaayo gid sa iya, kay nga wala niya ginaalaw. Nga basta lang kita madagpa forever. Kundi, nga ara gid siya para nga buligan kita nga makabangon. And of course, sa ating nga pagbangon comes all the realizations, comes all the learnings, comes all the lessons nga aton nga nakuha sa aton nga pagkadagpa. Sa case nga gin-share mo diri sa aton, you said, no, nga daw unimaginable, almost, nga ti ang mother pa, amo gali iya ang masway or amo iya ang mag-iba ng landas. Kay na-tempt gid siya, no, sa sugal nga ginatawag. Well, that is correct, no? Amo na gani, life is like a wheel of fortune. Sometimes you're up, sometimes you're down. And kita, mga stewards lang kita. Sang tanan nga mga grasya nga naghalin sa aton nga Ginoo. So kung paano naton ina nga tipigan, dira na makitaan, no? Kung ano kadalom ang aton nga faith, ang aton nga pagsalig sa Ginoo, and at the same time, kung ano kita nga sahi sang tawo,
kay dira nagagwa ang aton nga mga characters kung paano nga ginahatagan kita sa mga abonansya, mga blessings, kag kung paano naton ina no nga ginagamit. Hindi lang para sa aton nga kaugalingon, kundi nga of course ginahatag gina sa imo so that you would also learn how to share sa iban nga mga nagakinahanglan man kag supposedly no kung ara ka na nakaangat-angat ka na ang diyagyan ni Lord nga hindi ka makalipat sang imo nga ginhalinan. And at the same time, don't make that a reason para nga mangin bugalon ka na, para nga lainon mo na gid totally ang imong nga lifestyle nga though wala na no, wala na ang pagtipig, wala na ang conscience no nga dapat halungan ang ina nga mga blessings nga ginahatag kag dapat no dira ka man ginatest kun ka isa if you have much money, so what are you going to do with your money? So amo na ang iban nagakabuyo sa bisyo, ang iban hindi na manami ang ilang ginagamitan sa ilang kwarta kag ang iban nagabag-o ang ilang kaugalingon because of the money that they have, forgetting nga ang tanan nga ina isa lang ang tag-iya. We have nothing here. Everything nagikan sa ato nga Ginoo, being a good provider. So kung gina-bless kita, we should also be able to bless also others. Ina ba nga makabulig ka gid sa isig ka tao. The more you give, nila, the more that you would be blessed. Hindi bala. But anyway, all of us, every family, may ginaagyan, ginaiyan, no? Nga mga trials, inabala nga ginatest ka mo, how strong you are bilang isa ka family. And it is good nga ti may realization sa Iloy, kag I am sure, no, nga because ang ilang nga mga anak, especially ang mga anak nga babae, nangin very prayerful, kag nagapaninguha gid. Kaya wala man yan sa isa sa ilan, no, nga nanging bisyuhan, kundi nga for a while, ang ini nga mother lang, ang medyo nalulong sa sugal, nag-iba ang landas because nga nanging mahina sa mga tentasyon, sa mga pagmanghagad sa iya nga mga big time na mga friends. So we have to be very careful also kung sino ang aton nga ginaupdan, no? Sino ang aton nga permi nga ginaupod kag kung ano ang ini nga sahi nga mga tawo. In as much as possible, hindi bala dapat like low lang gid kita, and even if exposed ka pa no sa sinagasahi sa mga tawo nga may mga bisyo, but dapat no it is also a test sa imo nga kaugalingon, sa imo nga character. Are they going to influence you in a bad way? Would you allow ang ina nga klase sang influence, or makitaan mo no what's behind it, and ano ang imo nga dapat nga himuon para nga hindi man ikaw malalangan kag hindi man ikaw no mahulog sa dako nga pagkautang, hindi man ikaw balaan mo na kung ano ina ang imo nga ginsudlan, bisyo ina, kag ang bisyo hindi gid manami, hindi bala. Well, anyway, thank you so much gid sa imo and B, kag well, I hope this time nagbalik ang maayo ninyo nga relasyon sa sininga magpamilya. Salamat kid for sharing with us this story. Nakabay kita man, no? Feet on the ground. And we have to be very careful sa mga blessings nga ginahatag sa aton. Hindi kita, no? Magmangin matinaas-taason. Kag we have to realize, why are we being blessed? Ano ang duyag nga himuon? Nga ipahimo ni Lord para sa aton. Think deeper. Anyway, salamat gid. Oras naton. It is now 5 minutes before 3 o'clock. Magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos na gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo.
kag napamat Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion. Ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies. Masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang Liwat, ginapahibulaw ko lang ang aton nga winner nga supposedly interview naton this Saturday, Sir RT. Mr. RT, isang maasin, sir. Klaro na ato, I hope sa imo ha, not this Saturday, but Monday. Ang aton nga pagkitaay nga duwa, ang aton nga pag-interview sa imo. Kay basi budlayan kagid sa pag-penetrate diri sa syudad sang Iloilo, the streets will be very, very busy and madamo ang mga road closures because highlight na, no? May kasadyahan na sa Saturday, January 27. So I hope batian mo gid ang ining info para sa imo, Mr. RT, sang maasin. So sir, sa Lunes ikaw makadto diri sa estasyon sang Bombo kag sa imo pagkadto diri palihog pa Xerox ka na 2 copies sang imo nga ID and be here sa station before 2 o'clock sang hapon. Salamat gid, Mr. RT, for listening and for noting ang initanan nga mga instructions. Welcome dira mga kabombo. If you want, nga mangin kaangay man ni Mr. RT, makaatubangay man kita diri, maka-interview ako sa inyo because winner ka mo, then write your stories and share diri sa Kahapulaman program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala lang dayon sa Kahapulaman program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagahulat na ang inyong gidabantayan ng mga very exciting manami gid ang mga dramas after sang Kahapulaman program, Situyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. For the meantime, nagpasalamat gid ako sa inyo for your presence and especially for your beautiful stories. Balikay kita next time. Sige, hapon ninyo lagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Salamat gid. Halabira. Good afternoon and God bless.